Nie było tych jajeczek? No. Były, ale zjadłem. O ty. Też mam jaja. Już się tak nie chwal. Znaczy ja ogólnie to kobietą jestem, ale... A. To zmienia postać rzeczy. Mocno. No cóż, to ja zaraz zacznę budować sobie. Ja bym sobie coś tu Pa. skrafcił. Tam buty. działa w typkowi w końcu? Jesteśmy działa. u ciebie. Jesteśmy, budujemy. A O, powiedz Chcę mi, to? Ja też jestem. szuka nas, jesteśmy z Klausem się już znaleźliśmy, jeszcze czekam na seto. A Wy chcecie buduj- dojść tam, gdzie my i chcecie tam do nas? Czy chcecie swoją? To w ogóle klan swój zróbcie już jak. Zrobiliśmy Mamy. swój klan. Łosia widzę. Znaczy łosia takiego w sensie łanie. Dobrze. No my sobie koło akweduktu budujemy krokodyl chyba jest. osadę, No. a wy gdzie tam macie? Ej, krokodyla zabić? Nie. Nie rób mu nic. O, w dupę! Zauważył mnie! Pokaż. Krokodyl mnie zauważył. Nie, krokodyla nie bij, nie ubijecie. On cię na 3 strzały zabije. O. A gdzie macie A osadę? i przed krokodylem, znaczy generalnie przed każdym jakimś tym zagrożeniem do wody spieprzajcie. No, no, no. Ale krokodyl jest jednym z niewielu, gdzie do wody może wejść i pływać. No dziwne, nie? Ale przed krokodylem na wysokie, na duże kamienie uciekaj, to on tam... No, bugujecie. Gdzie macie osadę? Słuchaj. Ale musimy Niklaus, otwórz Niklaus u ciebie M. A, To no ci ja powiem, jestem gdzie musisz ten. iść. Ale trzymaj M, ja ci będę mówił na live. No ja jestem na lewo od akweduktu tego na dole takiego. To ci powiem mniej więcej gdzie. Kursorem masz ten. Znalazłem zgniłe mięso. Myślicie, że mogę to zjeść? Patrz, Niklaus. No. Tyś jest tu. No. My mamy bazę i teraz tak, jak widzisz od ciebie, wyspa pierwsza, taka, tak, Ale mów widzisz? wschód, północ, Nie, nie musisz wiem. na wschód, ale patrz, widzisz, No. wyznaczają się 3 większe wyspy. Pierwsza to jest taka szeroka, widzisz ją? Znaczy taka wysoka. Pierwsza wysepka. Ale mówisz o tej, na tej, no dobra, no. Na rzece. Po drugiej Szeroka, masz tak? taką długą. No i tak? długa jest, no. I na prawo od nich za przełęczą jest taka jakby taki małe źdźbełko, Taka- a potem taka jest mała? taka połamana. No, no. No to my jesteśmy nad tą połamaną na brzegu. Aha. Możemy W sensie sobie tutaj nad nią u zbudujemy góry, po tak? prostu. Czyli tak. Ja przełęcz, kursorem ta tam przełęcz to pokazuję. są takie 2 posągi. Dobrze Aha, pokazywałeś. Te dobra. przełęcz Ja wiem, to są gdzie 2 to jest. posągi Dobra. i my jesteśmy na prawo od posągu. Mhm. No to Dobra. wie. Dobra. Ja wiem, no ale pytanie, Zaraz czy mi chcemy będzie nam myśleć. się tam biec, czy możemy Możecie sobie po to prostu osadę zrobić. tutaj zbudujemy? No, Tylko zróbmy pamiętajcie o tutaj, tych tak. śpiworach, żeby jak najszybciej zrobić, Aha. żeby się nie respić tam znowu na pustyni. Wiem. Damy radę, panie. Okej. Kurde, ja O, krokodyl! O, tu. to wydupię. Ja bym musiał coś my bym musieli Dobra, coś ja iść buduję poekspić. domeczek. A wy jak Bo- wbijacie, to nie róbcie tych samych perków, tylko wiecie o co chodzi. No, no, Jeden no. idzie w narzędzia, drugi w zbroję, trzeci w budowanie, bo tu nie jest tak, że co poziom dostaje się tylko 1 punkt. Aha. Poziomem dostaje się 1 punkt, ale do statystyk, natomiast do craftingu z czasem przy level upach dostaje się raz 2, Aha. raz 3 punkty do rozdania, ale bez sensu jak każdy w te same skille do craftingu pójdzie, nie? Moja. To ja dałem do budowania, no. Ej, ja nic... Ej, mam jakieś zatrucie pokarmowe. No bo żeś To- zjadł mięso. Tak, to jest zjadłem. surowe. No, A no jak to mam to zrobić Ja teraz? ile masz HP? Kurde. Serce całe? Połowę. No to już na pewno nie jest takiego mięsa, to po pierwsze idźcie napij wody, a O, po to- drugie musisz poczekać aż ci się HP zregeneruje, po prostu musisz normalnie... Ale ono spada cały czas. No tak, bo masz zatrucie. I to 8 po zakrucie. 8? No. Czyli zjadłeś 8, no to z tego nie wyjdziesz, sorry. No. Nie, bo zjadłeś 8 mięs surowych i ci No. się zestakowało 8-krotnie zatrucie. To No. jest tak... Sorry, Kamil, czapa. Nie. Sorry, Przy- Kamil. Rest in peace, my friend. Weźcie mnie, leczcie, proszę. Proszę, nie róbcie mi tego No, porku. ty tego nie wyleczysz. Nie, to Jajo. już jest tylko Ale uśpienie. zrespisz się bliżej O! teraz. Dobra, to ja będę Bobem budowniczym chyba w takim razie, nie wiem. No spoko. Niklaus będzie fighterem może. No dobra. To ja sobie idę. Pokażę ci coś, Siłę. Niklaus, No. w czacie. Takie, że Bołtera kupić. Ale takie dobre. A, piłem ten zielony 4 chmiele. No dobre one są. No faktycznie, bliżej mnie zrespiło. A to jest tak, że jak ktoś jest fighterem i może robić jakieś lepsze bronie, to może komuś skrafcić coś w związku z tym? No, no bo nie jesteś w stanie, bo byś musiał mieć chyba 100 poziomów, żeby wszystko mieć. I No. jak jednego weźmiecie sobie płatnerza, on wam będzie dosyć A, szybko robi już broń. robił te, nie, płatnerz No. robi te zbroje. Te turbany będziecie wyglądać jak ci nomadowie. Aha. A jak pójdziesz w tego, w bronie,
no to będziesz już mógł jakieś obuchy, buławy. Okej, a tam- jak wygląda dzielenie się budynkiem, na przykład, żeby zrobić na kilka Jeżeli macie klan, musicie mieć klan, to każdy z was ma taki sam dostęp do skrzynek, do drzwi i do budynku i każdy z was też może, że tak powiem, rozwalić ściany, więc uważajcie na to, żeby przypadkiem sobie nie rozwalić budynku, nie? No dobra. Teraz będę. Dobra, to dużo I kamienia rozumiem, że potrzeba, żeby nie to żreć zbudować. tego. No nie żreć. Nie żryj byle co popadnie, no. Kurde. Dobra, ale to ja Dawca muszę najpierw was przetrwania. znaleźć, no. Wiecie. No my tu cały czas jesteśmy w tym miejscu, cośmy Ja byli. muszę sobie, kurde, tunikę zrobić, bo mnie po prostu tutaj... bardzo nagi. Drobny rzemieślnik, garbarz, kowal, stolarz. Jak mam być kowalem? Kowal? Punkty. To ja idę w kowala, 3 punkty muszę zbierać. Spoko. Dobra. Ja potrzebuję sznurek. Ja szybko, kurde, idę na przełaj. Gdzie są też? Aha, 7 mam. Dobra. Potrzebuję jeszcze trawę. O, umieram z głodu znowu, o kurde. No ja też mam mało, faktycznie. Ja nie mam co z... Ojej, straszny przypał. Dobra, ja się trochę zatruję, ale przynajmniej sobie hapnę coś. Nie polecam zatrucia, wiecie? Ale nie razy 8, razy 1. Ej, a jak się naprawia ten przedmioty? Aha, trzeba mieć młotek do Klikasz naprawiania ten, no. chyba, nie? O, Czy nie? Nie, bo to jest... Zaznaczasz i dajesz napraw po prostu tam z dołu. Musimy mieć jakieś surowce, no, kawałek chyba. Ej, przydałoby się ognisko robić, nie wiem czy to nie ja Aha, będę musiał. Reaper. Możesz faktycznie. punkt dać Dobra, do muszę sobie przetrwania, normalnie żeby siąść. zrobić ognisko? teraz Tak, skupienie. mogę ognisko, tylko nie mam chyba tych. Kurde. Czekaj, potrzebuję Ja bym gałęzi... wtedy mógł dać, żeby usmażyć, nie? 25 Ile? gałęzi potrzebuję. Ja mam 20. A gałęzie w ogóle, bo jak walę w drzewo, to nie wypadają gałęzie. Padają czasami. Tylko to jest jakieś takie losowe, bo mi na przykład no wypada tak. drewno. O, Dobra. jedna Nie. gałąź. Bo tu jest taki system, Aha, że jak ścinasz siekierą, to robisz dobrze, No. to masz szansę na drewno, masz szansę na korę i masz szansę na gałązkę. aha. Jeżeli potrzebujecie gałązek i zbieracie to pikaksem, to niestety gałązki nie lecą pikaksem, tylko siekierą lecą gałązki z drzewa, No, ale- więc ale albo mało jest wyrzucić z ziemi, Dobra, ja albo już mam jest tyle wyrzucić z gałęzi. ziemi, to albo ci jest dam drewna. No dobra. Idę do domku w stronę. No polecam tutaj? wam, żeby ktoś się nauczył ogniska jak najprędzej. No bo ja mam zginiecie już, jak seto, już kurde. mogę. O, to ja tu ci zrzuciłem. Dobra, Gałęzie. dobra, idę. O kurde, wy już szałas macie, widzę. Skąd to? A, Czy no, już będę mógł to zrobić? A, mogę już, dobra. To już się Robię stwarza. kurde żarcie, bo nie szczymię 12 godzin, a już mówię, a może się targnę na 24, a potem sobie przypomniałem, ale na Twitchu nie ma reklam. To nikt mi za lekarza nie zapłaci. Kurde, otworzyłbym na widzów, już ściągnąłbym hasło, ale nie wiem czy... O, może być... O, będzie masa. masakracja się zrobi. Pytam Dobra, się ja tam innych. troszeczkę jajeczek zjadłem. Dobra, kamienia dużo potrzebuję, żeby ściany zbudować. Dobra, stawiać to ognisko już? Tak, postaw tam w środku. I ja mięso wrzucę, Dobra. żeby się smażyło, bo jak Dobra. się nie smaży, to się gnije, nie? No. To w środku tutaj na tym, tej chałupy? No tak, mamy 3 ściany, wiesz, te Dobra. fundamenty żemciulną, jakąś, wiesz, papę. A to po prostu się przerzuca te mięso do tego i... Chodzisz i musisz pierw paliwo dać jako drewno na przykład. Aha. Tam masz opcję włącz, wyłącz. Ja zaraz podejdę, odpalę najwyżej. Przerzucasz tam mięso. Aha, dokładnie razem z włącz, drewnem. dobra. Dorzuciłem drewna. No i mięso dzikich zwierząt. Pyk. Aha, to jest smakowite mięso, to ono jest dobre. Smakowite chyba też idzie No i usmażyć. tak. A i sobie zbuduj ten do spania faktycznie. Mhm. Generalnie w ogniskach spoko, bo O można... kurde, smakowite też trzeba piec, faktycznie. Dostałem zatrucie. O. Ale 2 tylko, to przeżyję. Chyba. Spoko są też temu ogniska, że można w nich zostawiać itemy, bo jak się zdropi na ziemię, to one w pewnym czasie znikają z tego. Aha.
wezmę 2 siekane, sobie zjem. Ja muszę szybko wyczaić, co trzeba mieć, żeby robić skrzynki wobec tego. Maty, gdzie są skrzynia, koszt... A, 2 punkty, no dobra. Ej, a jak teraz odzyskać te mięso z tego ognia, bo Przerzucasz sobie. kurde, ale nie mogę... Jak klikam E na ognisko, to mi się pojawia spawn point updated. Bo klikasz w ten... to Aha, spanie, w to tą obok, zbudowę. dobra, faktycznie. Niefortunnie postawiłeś trochę. No... A idzie przenieść je? A, nie mam pojęcia. Dobra. Nie wiem. Ej, Dawid, idzie przenieść ognisko, jak jest postawione już? Nie, możesz je rozwalić na części, ale stracisz na tym. Dobra. Także je zostawcie najlepiej. A znaczenie jak się ścianę stawia jakoś frontem albo nie, to Mhm. ona się zawsze Na automatycznie... scrollu, nie, na scrollu robisz i wtedy masz ten front napis do góry, od tyłu pisany i wtedy wiesz, że front jest od przodu, nie? Tak Jak jakby front od jest zewnątrz. pisany poprawnie, Jak to tak nie widzisz powinno front być. dobrze pisany, To to źle. front będzie do ciebie, więc źle. No. Jak stoisz w środku, nie? W Tak, budynku. tak. Ale te deski mają być od wewnątrz, to dobrze. No i teraz jest sytuacja taka z tym domkiem, że najlepiej będzie, sobie go zamkniecie, po prostu taką małą klitkę, Aha. tylko po to, żeby sobie tam zrobić śpiwory i skrzynkę. I teraz tak, domku wam, ściany wam nikt nie rozwali, dopóki nie będzie miał tieru większego jeden A niż wyżej idzie wasza ręką ściana. rozwalić, nie? Co? Wyżej idzie ręką rozwalić. Wiem, że Ej, jest co bóg, jest? ale mają to naprawić, ale to nie mów po prostu jak to się robi i tyle. I teraz jest taka sprawa, jeżeli wszyscy mają takie narzędzia, to wam nic nie zrobią, ale jak ktoś już ma żelazo i zrobi z żelaza coś, no to wam rozwali, ale w tym momencie po prostu nie ma, bo są sami Jak streamerzy. zrobić, żeby nie gonił mnie ten zasrany krokodyl? O, uciekaj. Nie atakować. To czas No ale uciekaj, ja on go w końcu przestanie. nie atakowałem. Przybiegnij do już. nas i mu wyjaśnimy sytuację. Nie wiem, gdzie wy jesteście. To mówiliście, No, że w stronę my są akweduku, w jednym na miejscu zachód. cały czas. Ja nie widzę akweduktu. Na mapie. A dla tych widzów, jak ktoś ma tą grę i chce grać, to tylko powiem, że o północy będzie hasło ściągnięte do jutra, jutro nie będzie hasła też, ale jak chcecie swoim widzom podać, to możecie już podać hasło, to nie ma problemu. Aha, no dobra. Dużo ludzi i tak nie ma tego dostępu, nie? Ja widzę jakiś most taki zawalony i taką pochodnię, taką latarnię jakby. Znaczy powiem wam szczerze, że nie wiem czy to jest... Znaczy to nie jest mój serwer oczywiście. To jest to? Nie wiem czy to jest taki dobry pomysł, żeby od razu Jaki? dawać hasło jeszcze. Zdejmować w sensie. No to nie no, bo ja po prostu, ale o północy ściągnę, bo ja obiecałem, że to będzie serwer Okej, taki no. dostępny, tylko jak dzisiaj graliśmy wieczorem wszyscy, to nawet myśmy się znajomi nie mogli, że tak powiem, połączyć, tak, bo tak. sami widzowie byli. O Jezu, No, ja ej. się boję, że na tych serwerach, bo one mają mimo wszystko bardzo małą jakby przepustowość w sensie. O, ciemno się robi. No. Ja nie wiem gdzie to jest. A właśnie Ja widzę zrobisz jakiś... tak, że Dobra, dzień ej, i noc uwaga, jest zawsze widzieliście taka jakiś sama, taki czy dalej jest złamany most? No to jest ten akwedukt taki z przerwami, tak? Tak. No to my No to idź jesteśmy do niego. pod nim właśnie mniej więcej, no. Aha, obok dobra, niego. to tam lecę. No. Ale się ciemno zrobiło, o No. kurde. Ej, U zgniłe wszystkich mięso jest nagle teraz znalazłem. taka sama. O Jezus Maria. Za mało wytrzymałości. Ja sobie No zrobię tak. trudno. O. Do sznurka gdzieś. Jak? Ej, a co trzeba Ja było idę wzdłuż odblokować, żeby rzeki. sobie ten do spania zrobić? Sznurki i te takie z liści, te włókna. Ale... Masz Aha, sznurki posłanie z liści. włókien. Aha, dobra, nie widziałem tego, mam. Pewnie zaraz wlezę na jakiegoś krokodyla do jasnej cholery. Czy wy rozpaliliście ogień? Tak. Dobra, tu jest jakaś duża grupa, to chyba nie tu. Tu jest parę ognisk się chyba pali przy ziemi, No nie? to nasze się pali w domu. W dom. No. Ale jesteście pod tym akweduktem jakby co, tak? Nie, Tak. na lewo od niego. Minimalnie na zachód. No. Patrząc na mapę, nie? No i dobra. Ja sobie pochodnie zrobiłem. A właśnie, nie głupie. Dobra, tu jestem. Czy jestem pod akweduktem? O Jezu, ktoś mnie chce atakować! Nie! No! Blix, no, no, to it's me, Sieto. No To jest killing me niewidzialny. blocks.
I O. see shit in Dobra, nocy. mamy domek. Z tym drzewem w sensie. Drzwi w sensie. Róbcie pochodnie. No ja właśnie zbieram po ciemoku tę trawę. Znaczy, zawsze możecie oszukać i w OBS-ie ustawić filtr na gamę. A, inną, no, takie. Ale tu jest, ja ustawiłem, że noc jest o połowę krótsza niż dzień, więc ona wam przeleci No to szybko. spoko. Zobaczcie jak księżyc zapieprza na niebie. A już Ej, się, już czy to jest ten domek? Jaś... Halo? Halo? Tu ja? Halo? No to ty podskakuję. chyba. No Ja, siema. Michał. Czy ja mogę cię dodać? Albo Dzień ty dodam, dobry. dodaj do Dobra, Wreszcie. stój Kamil, ja cię dodam do tego. Do A jest klanu. Friendly Fire, jak jest się w klanie, tak czy siak? Chyba tak. Jest. Jestem uratowany. Awansujesz na wyższy poziom. Mówicie, że mogę sobie tutaj gdzieś posłanie porobić, tak? Tak. No w domu A sobie co? zrób, nie? Tutaj Najlepiej. gdzieś, tak? Najlepiej. A to mogę później to ustawić w konkretnym miejscu, czy muszę stworzyć Tak, już? tak, to już będziesz mógł, tak jak ognisko to się ustawia, że będzie takie półprzeźroczyste i... No to czekaj, to robię A, posłanie. włącz tam ognisko by the way, żeby nam się to drewno nie zjadło. A właśnie. Tam się już usmażyło wszystko. A, czyli to są NPC, to nie są gracze te różnych takich tych obozowisk, tak? Tak. No, No no. oni są, i oni jak podejdziecie, generalnie oni się tak czasem poruszają i wyglądają jak inni gracze, Ja tu w rogu sobie chociaż więc nie. musicie zrobię podejść ognisko. blisko i zobaczyć jak się nazywają. I Aha. tak do trzeciego, w sensie drugi, trzeci max to macie szansę. Tu nie znajdziecie przy rzece mocniejszych, pierwsze poziomy mają. To dobra. I łuczników chyba nie ma. Jest, no. Najbardziej na łuczników uważajcie, musicie uniki robić, bo łucznik na 3 strzały może Wow. was zdjąć. Wow, Found point updated, o okej. kurde. A właśnie, z tym śpiworem pamiętacie o tym? O To tym o E, czym? o tym E, żeby to zaaktywować. No z updated, no, sobie No zrobiłem. bo to nie wystarczy położyć śpiworu. No tak. Chłopcy, bo Wybór za mną dziadka na biegnie jeden det. duża ilość zabawy, nie wiem czy widzicie. O kurde, i dobra, idziemy. Gdzie? Obok domu. Przed domem. O kurwa. A nie wiem, czy my sobie damy radę z tym. Dobra, idę typa robić. Oni biegają Czekaj, za mną, uciekaj, bijcie, tak, uciekaj bijcie za ich, nimi. bijcie ich, a ja będę uciekał, no. Nie wchodź do wody tak, Kurde. Max, bo on... O kurde, zwróciły się przeciwko mnie! Nie mam siły. Jaki fail. Dobra, bo mi się zaraz depnie. Jest, jeden chyba. ja. Mam za mało wytrzymałości. Jest, Dobra. jeden padł. A drugi? pod wodą Co? chyba On do płynie. wody wlazł. No. Jaki? Ej. Czekajcie, zrobimy go, tylko nie mam wytrzymałości. Chyba się zbugował. No chyba nie wyjdzie już. Lol. Dobra, ja Okej. schowam skórę No i do niech se tam ogniska. siedzi. Wiecie co? Górę do ogniska, to się nie spali? Nie, Nie, ale nie. po prostu dużo waży, wiesz? I ona się nic nie... Znaczy z nią się nic nie stanie. Okej. Dobra, on już A tam czemu nie zostanie. koło ogniska ten śpiwór, co może się spalić? Czekaj, czyli mogę sobie do ogniska, rozumiem, rzucić jakieś rzeczy, typu kości, tak? No tak, tak. A co to jest za kolejka tworzenia w tym w On tam ognisku? wali pod wodą. No, Ale co to jest mikser tworzy... Aha, tutaj, dobra, mam to. gdzie go bić? Gdzie go Cyk, mięso dzikich zwierząt. A można. Ej, a tu drewno spalacie, Polejemy go. kochani. Dawaj, dawaj. Jechanka. Garść Oj, owadów. kurde, tyle. A nasiona można jeść? No, nie, nasiona chyba nie. Nie, już na śniegu. Ej, ale drewno tu spalacie, tak by the A way. ktoś Bo się włączył mięso ognisko. smaży. Aha, Ja bo włączyłem. ty włączyłeś, dobra. Tak, tak, tak. Ja potrzebuję zjeść. Jajka sobie zjem, tak? One nie Nie, trują. one się nie Ale tu trują. się mięso ci się usmaży, to sobie daj zaraz, no. Mówisz? Jak, Ja- gdzie to jest? Czekaj. Tylko mięso się smaży, żadnych jajek, pierdół Aha. nie smaży się. I Ale Wilczek- robaki możecie jeść Mhm. śmiało surowe, nie? Ej, a powiedz mi jeszcze, Dawid, te na początku jakieś takie... Pieczony stek. Jak to się nazywa? Ten kawałek listu i ten dziennik to można wywalić? Tak, znaczy to są części fabularne, Kurde. ja nie znam fabuły i nie będę się raczej interesował tak bezpośrednio, więc... Jak masz jakiś dziennik, to ten... Aha, A jak to zrobić? Pieczony stek jest... Aha, kolejce dopiero. A okej. larwę idzie Napiszcie, usmażyć? Aiden się pyta na serwerze, czy on podszedł do monumentów. Jest taka ściana niewidzialna, która go zabija, w sensie on podszedł chyba aż pod jakieś ołtarze i mi się wydaje, że już nie odzyska ciała. Po prostu on doszedł do takiego momentu, gdzie przeszedł jakby niewidzialną, magiczną ścianę i go zajebało. no, bo to jest głupie w sumie. Tego czasami nie widać tak dobrze. No to jest ta, ale on to świadomie chyba gdzieś poszedł, bo to jest niemożliwe.
Dobra, zjem sobie to A jajko. aha, i ciało znika, jeżeli się przerespawnujecie, to znaczy jeżeli zginęliście i się zespawnowaliście, Mhm. to możecie dojść do ciała, ale jeżeli w trakcie zginiecie, no to Jeszcze to raz, poprzednie tak? ciało. Aha, dobra. Tylko to ostatnie ciało jest widoczne, tam Dobra, to już dobra. znika. Chłopaki, jest misja. Musimy zebrać dużo kamienia, żeby zbudować ołtarzyk. Okej, dobra, idę No, kamień spoko. robić. Jak ktoś tu jest? A to zaraz. Czy my się widzimy, że mam jakieś znaczniki? Nie, właśnie. Hmm. Niestety nic No, takiego. trudno. Czyli kamień, tak? No, Tak, misja tak, jest. tak. Dużo kamienia. Do ołtarzyku trzeba mieć dużo kamienia. Drewna 160, ale to nie jest takie trudne. Kilofem rozumiem rozwalać. na Tak, szybciej. tak, tak, kilofem. No i troszeczkę lin będziemy potrzebować, więc też tą trawę możecie w międzyczasie zbierać. Prawie Ja mamy to bardzo dużo za domkiem. No i tutaj też jest udzik pewien, więc myślę, że można to składować w ognisku ewentualnie. Ile tego potrzebujemy, tego 300 kamienia? coś. 300? No. Możesz sobie te... 160, ja mam Do jutra. 196, więc tak naprawdę to jest... Nie, to jest chwila, to będziemy mieć. Trójkę to jest lada moment. Mam 200. Wow. Wystarczy, że zdobędziecie te 100 ileś. Dobrze, że sobie zrobiłem, kurde, tuniczkę. Nikt mi tam, kurde, pod skieckę nie zagląda. Ale skała. Dobra, ile tego kamienia potrzeba było? 160. Ja mam już 140. no to ja już mam 200, no to mamy. Dobra, to jeszcze tylko To ja też trochę idę. roślin zbieram na sznurki. Widzimy się przed domkiem zaraz. Polecam. Już sikane pierzaste. Ej, a te drzewa jakoś odrastają w ogóle? No chyba tak, bo No, jajka bo- też się pojawiają z no. powrotem. Tak, za- myślę, że po jakimś czasie się odnawiają. To ja do ogniska wkładam. Tak, tak, puśćcie do ogniska. A to w stakach na 100 jest tylko. Ej, da się ulepszyć ognisko, żeby ono było Nie. większe. Ej, znowu nam się pali wszystko. Mogę na to wyłączyć? Wyłączyć, wyłącz, no. okej. Bo ja 150 włożyłem do ogniska. Okej. Ej, w co inwestować, tak by the way, bo ja w ogóle nic nie zainwestowałem. A mam awans, mam 4 niewydane punkty, a schematów mogę Zobaczę ile drewna. dostępne 2. Co mam używać na schemacie? Łucznika? Możesz iść w No jak łucznika. chcesz z łuku strzelać, to weź łucznika. Drewna by mi się przydało 30, ma ktoś z was? Ale potrzeba nam coś teraz takiego bardziej nieofensywnego, tylko coś do roboty? Ja Takiego, jestem żebym musiał inne? budowlańcem. Klaus chyba w Deep Sea idzie jakieś Tak, tam tak, miecze tak. i tak dalej. A To coś ty, no, jeszcze masz dowolność jakąś. Może Dobra. szamanem będę. Wyrzucam ci 48 drewna i wyrzucam 100 kamienia i jeszcze 82 kamienia. Czekaj. Wytwórca świec, what the hell. A płatnerz? Nie wiem co robisz. Ty szczerze byłeś mówiąc. w Niklaus partnerzem byłeś, czy nie? Bo Nie, mogę nie, lekki nie. napierśnik, lekka przepaska, lekki turban, lekkie buty, lekkie rękawice. Możesz próbować iść, nie wiem co tam Albo jest kowal. wymagane. Ale O. nie, z tym najlepiej to iść te zbroje, bo one dużo dają, tylko że to jest tak, że ty na razie zrobisz ten stół do tego, a potem i plus chyba jakąś początkową rzecz typu tarcza zrobisz, ale każdą następną rzecz będziesz musiał się uczyć. I najlepiej jeżeli ty się za to weźmiesz, a inni na przykład pójdą w jakieś budynki, zbroje, pierdoły i inne rzeczy. O, mam kapliczkę. A znaczy, To- ja nie wiem jakie wyznania wzięliście, każdy z was zaczął chyba, Mikołaj chyba Ja nie te ma. wziąłem co nie Jolo. wymaga Tak, no tego to, religijności. Tak, to ty nie masz No. i nie masz żadnych zobowiązań, natomiast oni mają ze startem już schematy od razu wyuczone. Znaczy ty możesz nabyć, że tak powiem, tą Aha. wiarę, nie? Ja mam Jaką akolitę chcesz. mitry. No i Ty, czekaj, zrobiłem ktoś ołtarz seta. stworzył? Tak, ołtarz seta, no to jest wydaje mi się, że to jest ołtarz seta, tak, bo to są wyznawcy seta, tak się to nazywa. O, I to jest Bóg ofiar i węży. I teraz jest taka sprawa, zobacz, że przy zniczu kliknij E. Tam masz dwie rzeczy do zrobienia. Możesz wiem, sztylet nóż, zrobić Nóż i potion na Tak. antidotum. i musisz pierw zrobić nóż, on jest dosyć łatwy. Jeżeli będzie jakiekolwiek ciało ludzkie, czy to będzie NPC, czy to będzie gracz, to kliknij przynajmniej raz tym nożem na jego ciele, wydobędziesz serce i potem te To na serce ołtarz przynoszę? tak, przynosisz i tworzysz z niego antidotum. Ono działa na zatrucia pokarmowe, przekleństwa, znaczy te trucizny różnych pająków i tak dalej. To I tylko to jest- antidotum daje? I tak, ale za każde wytworzenie czegokolwiek w tym ołtarzu jest taka moneta. Znaczy, nie wiem czy ją już widzisz, czy będziesz widział. Nie, nie widzę. To się nazywa
Motivation, nie, czekaj, to byśmy nie wiedzieli jak to przetłumaczyć. Demonstration of Zeal, czy coś takiego. A, no. I to jest tak jakby twoje oddanie, nie? I teraz im więcej będziesz tworzył rzeczy, tym więcej tych monet będzie. Ale to monety są jako przedmiot, że mogę je stracić? Nie, one są zawsze w tym ołtarzu. Okej. I jak będzie ich dużo, upgrade'ujesz ołtarz, aż do momentu, gdy możesz przez bogów przyzwać awatara. I przychodzi taki pierdolny kurwa skurwysyn. I on jest... Ale odpisałeś. Ale on jest duży, stary jak największe góry, co widzicie. I podobno się nim da sterować osoba, która go przyzwie i możecie miażdżyć wioski innych waszych gości i tak dalej. Aha. Tylko są ty? O. Znaczy w zależności od Boga, bo jak jesteś wyznawcą węża, to ty możesz mieć Innego takiego węża. węża, co oplata... A gdzie O kurde, kamień! Ło, what the hell? Co? No pomocy! Dobra, mam go. Kurde, mam go. Mam go. Gdzie wy jesteście? Walczymy z tym żółwiem wielkim. Gdzie? Żółwie ninja, stary. A, dobra, O, umarł. zrobiony. A gdzie wy jesteście? Obok domku? To troszkę Odeszliśmy dalej. kawałek, bo tu zapolowaliśmy na sarnę i się przypałętały Inne. bestie. No. Wiesz co, Mikołaj, ale nadal mi nie powiedzieliście, co ja chcielibyście, żebym ja poszedł. No Ja nie chyba wiem, pójdę w stolarza albo w kowala. Stolarz albo kowal. Co? nie, bo na czacie teraz piszą i przychodzi taki pierdolny kurwa skurwysyn. Ale skrzynię pierw zrobię. Ej, czekaj, bo mi się broken... kill off mi się zepsuł. To napraw sobie. A jak mogę naprawić? No dajesz R i na kill off i repair, tylko trzeba mieć kamienie do tego. Na kill off... Na kill off... A gdzie na kill Wszystko off? możesz naprawić. A tu No na kill normalnie off? na dole tak i jakbyś repair. miał. A, mam. Reaper, dobra. No to jak w Ogólnie to jest Overwatchu. poziom 5 i na przykład tu i tak muszę wbić któryś level, żeby to coś... Wiem, żeby kowala wziąć. Okej. Ej, widziałeś tą skałę? Patrz, Nikaus. Co? O, Dobra, ja. to Jak? ja i tak jako budowniczy, żeby Ale ja. iść coś dalej, to Ujo. i tak muszę... Ale padła. No. Tak jakby iść wyżej jako tier budowniczym, to i tak muszę iść w jakiegoś partnerza, chyba mi się wydaje. Nie, po prostu nie rozdawajcie wszystkiego co poziom, zbierajcie te punkty. Czemu? Bo Czemu? zobacz sobie w przyszłości, patrz, jeżeli chcesz być mistrzem w płatnerstwie, Ciemno się robi. to zobacz już do przodu, co będziesz w przyszłości robił i ile to punktów wymaga, po 3, po 5, po 10 punktów tych. A to na takie no to tak w grach to tak jest. Jest zawiecie śmieszne, kurde. No burza piasko... Duża, Łoja! ale ona jest na środku mapy, zobaczcie jaki ma efekt, ale wam nic tu nie zrobi, jeżeli Ale i tak przychodzi trzeba obok. zdobywać tego rzemieślnika, żeby budował Tak, nie- dalej. Ja bym sobie kowala No. wziął teraz na Nie początku. wędrownego, a żeby mieć wędrownego rzemieślnika, to i tak muszę być garbarzem, kowalem i stolarzem. Ja bym sobie wziął na początku tego To tak, kowala. są skille, które muszą być wspólne dla wszystkich. No więc I ta żeby być burza rzemieślnikiem, to i tak muszę zostać kowalem, pierw grabarzem. To jest śmieszne w tej Kolarzem. burze, w burzy, to jest tak, że wy widzicie ją gdzieś na środku mapy, taki wielki tornado idzie. I jakbyście byli w środku, to wam nic nie robi na zewnątrz, ale w środku latają kamienie, drewno, wszystko i Aha, nie może aha. was zabić, nie? Aha. Lipton troszkę, Dobra, nie? mam To idę do ten domku. miecz, A, już mam ten przechodzi. miecz do ofiar. To na prawym go mam. O, dobra, idziemy zapolować na jakiś Januszy? No moglibyśmy w sumie pójść. W sumie ktoś z was wziął najemnika, żeby budować miecze? Czekaj, czekaj. Drewna nie mamy, Nie, ja panowie, nie. wiecie? Po Aha, co ja wam mogę drewno? się teraz nauczyć dopiero. Ja narobię, nie? Idę narąbać. Jak mam zrobić? Czekaj, mikser. Teraz skrzynki będę robił, bo się Nie przydadzą. mogę drewna dodać. Nie mogę drewna dodać do miksera. Jak to jest? Dobra, to ja pójdę w najemnika. Okej, żeby nam mieczyk No, jakieś żeby lepsze miecze zrobić, robić. tarcze. Czekajcie, A i jak powiem wam stworzyć jedną rzecz, tylko mięsko? czekaj, sobie to, że ci przerwę. Miecz kamienny, ten taki, co tam Niklaus go może robić, No. to jest najlepsza broń. Nie róbcie żadnych buław, dwuręcznych mieczy, łuków, Aha. są po prostu słabe. Miecz największe ma obrażenie w stosunku do ataku. Możesz szybko atakować i duże obrażenia dajesz. No spoko. Buława ma o to do siebie, że buławą możesz kogoś powalić, nie? Ale miecz po prostu dużo dał szybciej zgniłe krwawienie mięso? daje. Ja tam chyba odłożyłem. No ja mam zgniłe. też sztylet, kurde. Myślałem, że jak się jakiś. upiecze, Ale to dobra, będzie dobre. możecie mnie pokierować, jak mam zrobić to tworzone zasranie, bo tu są niby jakieś strzałki, ale chcę tu włożyć coś, to nie mogę.
Bo ja zrobię skrzynię. Czekaj, drewnianą. mięso dzikich zwierząt. No. I gdzie to mam kurde wcisnąć? W Nie, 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 folerię nie do po prawej. tworzenia, czy co? Środkowa tabela. No i co? Dajesz tam, gdzie dajesz paliwo do ogniska. No dobra, no i co? I dajesz też paliwo, drewno, węgiel, cokolwiek i klikasz No. włącz. W tej środkowej tabeli. Ej, jak macie Aha, jak macie dobra. sznurki, to mogę wam miecz Tam zrobić robi. komuś. A właśnie zbieram na sznurki, żeby zrobić skrzynię drewnianą. Niklaus, No, nurki masz wiadomo gdzie, albo z trawy, albo z kraków, ale No ja wiem. idź do wody i nurkuj. Tam normalnie są z tych morskich alg, tam Aha. tyle tego jest. aha, dobra. A z potworów to nic nie wypada, nie? Jak zabijam tym nożem rytualnym. Potem skórujcie je, to macie skóry, mięso, wszystko, nie? Jak ciało leży potwora, to je napierdzielajcie, aż zniknie. Mhm. Wiemy. Ja skrzynki zaraz zrobię, będziemy surowce magazynować, mi się wydaje. No. Muszę dobudować. Ale jakoś kamieni nie widzę. I w ogóle Ej kurde, odnawiają muszę... się Nie, powiedz mi, nie, te drop, surowce? kurde, dropnąłem sobie jajo. Gdzie jest moje jajo? Najlepiej jak Niklaus tak bywasz po tym, to cały czas ekran trzymaj. No. O. Które wy macie już poziomy? Nie wiem, nawet zaraz zobaczę. Mięso usmażone szybko się psuje. Ja wdupiam na noc. Ostatni posiłek to miałem dzisiaj o 13 i to była kromka chleba. I muszę to zjeść. Makowite mięso. Cyk. Czekajcie, jak ja to mogę Nie ma Rafeo, witam. use? Ja mam poziom dopiero 5. Na tym serwerze jest wszystko razy 1, tak jak powinno być, kurde. Ja Bo też mam można piąty. wejść na serwer na takim, gdzie jest wszystko razy 10, ale co to jest za zabawa, że za 3 godziny możesz zrobić wszystko w grze, nie? No ja. Tak. Ej, to ja idę na chwilę, bo muszę siku. Mm. Ale w grze? Nie, jeszcze nie. Tylko w grze. On do tej samej Pilnujcie wody mnie. sika, co mnie. Co wy pijecie? Nara! A propos picia, napiję się. Okej. Dobra, mam wszystko full, Podpałka, to a idę. do czego się podpałka może przydać? Co? Nie Podpałka. wiem. Bo przecież O, ogień... Nie wiem do nawet, czego czy jest może być. podpałka do czego jest. No jest podpałka, ale no właśnie nie wiem po co ona mogłaby być. Nic mi to nie mówi. Dobra, to sobie zostawię te punkty na razie. I mam miecz. O, fajny. Wiesz co mi się wydaje? Ta podpałka to jest lepsze, wiele rzeczy jest źle przytłoczonych. A, możliwe. To jest pochodnia, którą może zamontować można w budynek, A, na budynek. Tak dobra, wygląda, dobra. nie? Chociaż tam jest jeszcze jeden rodzaj pochodni inny. Ale to tego jeszcze nikt nie ma tej podpałki. W każdym Ona razie, się bo to- nazywa pochodnia z obejmą. Nie, to pochodnie z obejmą można mocować. Aha. A czekaj, a podpałka jaki ma opis? A, na ziemi można ją postawić, wbić tak w ziemię. A jakie, powiedz mi, Bąko, się najlepiej opłaca te atrybuty rozdawać, czy to nie ma jeszcze? Na pewno w udźwig na początek i staminę. I grit. No bo każdy z was będzie chciał jak najwięcej rzeczy nosić ze sobą, bo chcecie budować i tak dalej. Stamina po to, żebyście mogli dłużej sprintować i bić się. No i potem wam polecam wstręcz, w siłę, tylko że od 6, A jest gena- jeszcze ten cały szamanizm albo coś? wiesz co, jest tam, znaczy jest taki podpunkt z magią, ale to tam nie wiem czy ktoś co idzie. To jest chyba ten grip? Kurde, nie wiem jak to się nazywa. Nie, grit to jest stamina. Ale tam jest taka sytuacja, że jak wbijesz od 6 punktu w każdej statystyce, trzeba już potem na przykład 2 dać, żeby ci o 1 ci wzrosło, albo 3. Nowy I, patch. no, opłaca się tak porówno iść, patrz do czego, do gry? No, podobno. Ktoś mówi, żeby na serwer dodać. No ale co tam kurwa się dzieje, czekaj. Dobra. To dodać. Nie było, ostatni patch o 8 rano. Co No, było? no to mnie oszukują. Znaczy serwer ma takie coś, ja tak skonfigurowałem, że jak jest patch, to zaznaczyłem run update if czekaj server update automatic enable. No to jak nie restartuje się serwer, to znaczy, że nie ma jeszcze w hostingu update'a. Drewno, sznurek, kamień. Ej, ja muszę zrobić swój. Dobra, ja idę zrobić... A czy Dobra, ty buduję- Seto będziesz buduję, wyznawcą panowie- seta? Nie, ja jestem Miry, bo ja mam Miry. Jestem Czyli węża. kanibali jesteś. Nie, ja jestem ten Bóg Honor, tam ojczyzna, A. wiesz jak. Bóg honor dziczyzna. Czy taki, co się nie liczy w sumie, bo
Wiesz jak to jest, nie? Jak jesteś, Nie wiem. to jest jak chrześcijaństwo. Wiara, która jeszcze przebacza wrogom i tak dalej, każe, wiesz, być dobra, no to cóż możesz zrobić, skoro ci ktoś przyjdzie i zje mamę, nie? Na przykład. Jak ktoś A jakie, ej, jakieś ważne porady były, a mnie nie było, mówią mi. Żeby palców do kontaktu nie wkładać. A, okej. O statystykach mówiłem, jak rozdawać. No to jak rozdawać? Bo ja nie No rozdałem polecam, jednej. w udźwig dać przynajmniej 2 punkty na start i w staminę, czyli grip. A potem polecam ładować tak w witalność i stręcz, to po prostu w walce wam się przyda. Ale Tam też skrzynie dwie, panowie. podobno siła wpływa na to, że jak walniecie mocniej, na przykład potem macie więcej siły, to szybciej wydobywacie i ścinacie. Natomiast od 6 poziomu każdej statystyki, żeby przeskoczyć o wyżej o 1, to musisz na przykład 2 albo 3 punkty dać, wiesz o co chodzi. Jest ciężej. Ja mam 2 do udźwigu, 1 w grid. I jeszcze jeden mogę rozdać. Gdzie mam rozdać? No w HP se daj na przykład. Vitality, dobra. O, ciul mięso. I wezmę chyba tego kowala, tak mi się wydaje. Mhm. Panowie, zrobiłem 2 skrzynie, nie? Więc do jednej Ej, surowcem, z żeby ze wykonać. zgniłym mięsem to jeszcze można coś zrobić? Nie, już wywal na ziemię, ale wywalajcie, bo tu jest taki system, przepraszam, że ale tu jest taki system, że jak wyrzucacie rzeczy na ziemię, No, to na chwilę tworzy jeszcze się są. worek. Tak. I teraz jak ktoś, nawet nie w tym samym miejscu, ale obok wyrzuci, to do tego samego wora to idzie. Aha. Mhm. Więc najwyżej wejście wywalajcie je gdzieś w jedno miejsce, tylko żeby nie tworzyć w ciule takich pojedynczych worków, bo to chyba serwer laguje. No. Ej, w ogóle tutaj ktoś z mojej perspektywy wygląda... Kto to jest? Tybek. Lata. Wygląda... Tybek. No, lata. Nad ziemią. Czemu latam? O, już Ja mnie zbieram, łazisz. ja zbieram na swoją Dziś, ten, byś kapliczkę. wyznawcą mojego pana świata węża, to też byś latał. Ej, Nie, postawiłem 2 węża nie skrzynie w domku, więc możemy do niej coś zbierać. A, no tak spoko. Ja myślę, że do tej po prawej będziemy surowce, jakieś drewno, kamień. Gdzieś tam Ja trzeba sufit mięsko. jeszcze dokończę, dobuduję sufit. Ja wam polecam, jak już skończycie domek, No. zostawcie wszystkie przedmioty, które wam niepotrzebne, a dużo zajmują, czyli drewno i kamień, w skrzynkach. Idziemy, widzimy. Weźcie sobie jedzenie, ugotujcie dużo a, bukłak sobie zróbcie, niech ktoś się nauczy bukłaki. Ale bukład się na starcie gry dostawało na kamieniu. No to leżał, chyba, tak że swoją ktoś drogą. go nie wziął. A to ja mogę. Albo Aha. Seto zginął, I tak? idźcie po A to prostu ja- się No ja napierdzielać, zginąłem, no. idźcie się napierdzielać, bo najwięcej poziomu, poziomy się wbija przede wszystkim przy walce najlepiej, przy craftingu też i zbieraniu, Aha. ale najlepszą kreaturą do farmienia expa jest struś. Tylko, że struś jest taki, że jak go kurwa zaatakujecie, to ten struś może was normalnie zabić, nie? Bo on, No ma taką, dziwne. on taką szarżę ma, że on po prostu was napieprza, aż was normalnie przewróci. Aha. Tak Ale jest. najwięcej expa jest za niego, to tak we 2 osoby spokojnie. No Ile dobra. ile nam tam sufitu brakuje? Dobra, to niech No nam... i tarcze. Ja proponuję tak, tarcze Niklaus każdy niech musi zbuduje zrobić. nam miecza i tarczę. Dobra, to czekajcie. Czego potrzebujesz? Sznurków dużo potrzebuję. Okej, Ja- ja mam sznurku Ej, czy opłaca się- 52. Opłaca No to się dawaj. zrobić mój ołtarz? To jeszcze tylko skończę Nie. na pula drewna łapać i Dobra. przodę. Znaczy, to jest pytanie, które ci odpowie se to. Pyta się ktoś u Niklausa na czacie. Czy jest różnica w wierze tych bogów? Tak. Każda wiara ma inny ołtarz i inną ofiarę. I jeżeli będziesz... Tylko, że to jest długa droga do tego. Jeżeli będziesz bardzo dużo tych ofiar składać i będziesz miał tych punktów tej ofiary dużo, to przyzywasz od nich moc. I mocą jest awatar. Na wielu trailerach możecie zobaczyć takie No, takie- duże, No duże. duże Jaszczur. awatary, które przyzywacie, i od każdego boga jest inny. Na przykład od tego Seta, czyli jest wąż, który tam w ogóle oplata budynki i rozwala. Od chyba A, Miry to jest są te ten wielkie te, co tak, były. A, od Miry dobra. jest taki gościu, taki choćby Zeus, tak chodzi i tak stąpa po wszystkim. I jest wiele jeszcze innych rzeczy powiązanych z tym. Czyli mogę sobie zrobić swoją kapliczkę. Możesz. Ty pewnie będziesz miał coś innego, bo jak ci muszą serca wyrywać, to nie wiem, co ty będziesz musiał składać. Może jakieś dary, wiesz? Zaraz zobaczymy. Kadzidło i mirę. Dary, Mirę. Pieniądze Albo pewnie. pobożną To jest taki Okej. pieniądze, to najlepiej. Ile mam? 360 kamienia potrzebuję. 160 drewna. O, to Gitara? drewna prawie mam. No. Słuchajcie, ja ci wrzucam sznurki. O, czekaj. Nie, Gdzie mi 10 chcesz? mam jednak, do To tej jest- środkowej skrzyni. Mam Aha, do środkowej. To... Tam też kamień i...
drewno, jakbyście potrzebowali. Właśnie, ile sznurków potrzebuję, bo ja też sznurki potrzebuję. I 25 gałęzie. sznurków. 25, Nasiona i takie rzeczy to ja bym do tej lewej skrzyni Mhm. wrzucał, nie? 2, 3, 4, Kora, 5. te lepsze kamienie, może też do lewej. No, będzie. Dobra, to ja zrobię, a dobra, stworzę wam 2 miecze od razu tutaj je położę. Tak. Dobra. Nagie. No mogą być nagie. To jeszcze wezmę trochę Tym drewna i różni się kamienia, Conan muszę- od Arka. No w sumie nie wiem, bo Że ja nie Conan grałem w jest Arka. w świecie Conana, a Ark jest w świecie dinozaurów w kosmosie. Arka. No. No nie no, Może coś w tym być. na podobnych zasadach te gry działają, tylko w Conanie się kupy nie robi. A tu się robi? A w, ar znaczy A nie, w Arku się okej. robiło Nie, kupę. a tu masz pisiora, stary. No masz, no. A jest Ty masz jakiś ten tam mieczyk, marzysz? kamień, który mógłbym Robi sobie się, robi zajumać? się, pomału. Dobra. Jest jakiś kamień, który mógłbym sobie zajumać, czy nie? Jest. Częstuj się. Jakby. Dobra, to idę. Ja jeszcze sznurków idę Dobra, poszukać. jeden miecz daję do prawej skrzyni. Dobra. Chodź, kurde, powinienem mieć... czy to jest ten O. mój? Nie, dobra, dwa. W prawej skrzyni są 2 miecze. Dobra, bierę. To co, idziemy na porządzianki z Januszów? No. To czekajcie, bo ja moglibyśmy. sobie zrobię to, co chciałbym A zrobić. masz dosyć surowców? To ci pomożemy. Polecam wam iść wzdłuż rzeki Mm, na zachód od was, bo jest blisko od razu Chyba bardzo duży mam. kamp tych Januszy. Lewo? nie, czekaj, 360. To mam. 360 kamienia potrzebuję, a mam ile? Mam 327 i nie mogę więcej nosić. No to musisz stanąć przy skrzyni, bo nie możesz chodzić tylko. No nie mogę więc chodzić, Możesz no. podnieść i w miejscu możesz to zbudować, więc po prostu... Dobra, ja ci znajdę resztę kamienia, zaraz ci przyniosę. Coś. Nie ma. A i na przykład jak kraftuje ktoś coś dużo, a jest przeciążony, to może być przeciążony, bo jak Ej, to tłusta wykraftuje, larwa. to rzecz wykraftowana dużo mniej waży niż na przykład 100 kamieni, Tak. nie? Ja mam tłustą larwę. Ej, a mogę tak, że jak na przykład w ognisku jest 8 mięsa, a ja bym chciał A, tylko 5? Wybierzcie wszystkie te żarcie na bieżąco jedzcie, bo one się szybko psują Aha, w dobra. tym ognisku, to No nie ma właśnie, co. ja O, zgniłe mięso mi właśnie się pojawiło. Nie ma soli, to nie ma jak tego zakonserwować, no. No niestety. No. W ognisku macie skórę niepotrzebnie, kości, aloes. A się pyta Emilian, czy są luje ogłuszacze bossowie świata? O, zobaczcie tam się Czy te pali miasta naprzeciwko nas ogień, nie? Widzicie? No. Ja No. proponuję tam się zaraz wyprawić. Ale tam byłem w sumie. Ej, poczekajcie. O Jezus Maria, Ja mam podniosłem to resztę zgniłe kamienia, mięso. ziomek. Zrób O, ten ja, sztylet od masz, razu masz, tego. masz? Dobra. Mam już ten sztylet. No, To tam daj no pamiętaj, ten żeby kamień, dźgać. jakbyś mógł, był Na koniec. Ale spory. 100 ludzików, nie? No jak już zwłoki leżą. Okej. Ej, nie mogę więcej przenieść sobie. Musisz Nawet? poczekać aż ta ikonka zniknie, że jesteś przeciążony. Jakby. A faktycznie, Te dobra. włosy w tym świetle Okej. wyglądają jakby polakierowane były. No te włosy niestety nie fajnie wyglądają. No. Znaczy w ogóle efekt tego światła, które my generujemy jest, No, jest słaby, bo dziwny tak bardzo. świata jest fajny, ale... Dobra. Ale ten księżyc zapierdala. W tym świetle, jak są takie blond, to jak Conan, No, jak He-Man jak wyglądasz. He-Man, no. W ogóle kamień tutaj jest przy ognisku. Trzeba będzie zrobić troszeczkę porządek, wiecie? Kamień jest... co? Kamień jest w ognisku jakby. Więc Oj, trzeba nie ma. będzie... Ej, napiszcie na czacie, bo Olej się pyta, do 24. A, dobra. Wyprzedził. Okej. Szachmat. I teraz tak, idę zrobić znaczy postawić ten mój... Ale zarobienie sztyletu chyba też się... Gdzie mogę dostałem za postawić? Ten sztylet, ten Manifestation of Zeal. No to co? Może zarobienie samych sztyletów idzie dostawać same te Ej, zile. a pochodnia się zgasi we wodzie? Nie, ale to skraftowałeś w ołtarzu, nie więc sprawdzam. każdą rzecz, która jest skraftowana Kurde. w tym ołtarzu dostaje się z Za niej. blisko obiektu. Tego samego typu. No to muszę można od- w sumie muszę odejść z moim masować przecież ołtarzem. te. Ej, tu dopiero mogę ołtarz zrobić, bo tak to jest za blisko tego samego typu. Ale jaja. Widzicie mnie? A, Daj z kurde, drugiej strony wojna domku religii, może. stary. Co? Daj A z wiesz, drugiej a jak strony wiesz, jak może. zburzysz ten ołtarz, to jest tak jak, kurde, ta... nie cerkiew, co ja pierdzielę. Jak to Dam. się nazywa? Co, ale? Jak co się... Meczet, jak się meczet zburzy, to Aha. nie można tam nic zrobić. No wybuduj może z drugiej strony symetrycznie ten ołtarzyk. Ale z drugiej strony, w sensie gdzie? Z drugiej strony domu? No. Nie, ja tutaj jestem, widzisz mnie? Ale wieje. Tu jestem koło tych jajek. Skaczę. Tam tak Tutaj daleko. jeszcze mam, że za blisko. I dopiero tu... O, czekaj.
tu mogę stworzyć, bo jestem już wystarczająco daleko od ciebie. No to sorry. Bo te religie się, wiesz, gryzą, stary. Wąż Czekaj, kontra tutaj kurde stworzę. prawość. Tu stworzę. Cyk. Patrzcie. Wąż tu to dopiero wikariusz, wiadomo. A ile potrzebujesz, Niklaus, do tarczy? Co potrzebujesz? Czekaj, Symbol Miry. drewniana tarcza, 8 No to jest sznurków wyrąbane, bym wyrąbane. potrzebował. Ja bym szedł na parze, żeby... Czemu nie mogę Dobra, stworzyć symbolu Miry? To idziemy A się mam, czulać. mam Każdy swoje ma po rzeczy. mieczu. Musisz rzucić to Ej, do czekaj. środka. Aha, wrzucić do środka. Dobra. Czekaj, bo ten jeszcze musi się pomodlić, niech się... No jeszcze Aha. zrobię Dobra. sobie symbol Miry, nie wiem co muszę nim zrobić, ale okej. A tutaj utrzymująca się obecność. What the No, hell? taki horror był też obecność, też bardzo straszny. Ale tu, ej, tutaj jest jako surowiec. Utrzymująca się obecność. Bąkol, wiesz coś o tym? To. Utrzymująca się obecność. Mam taką rzecz muszę mieć, żeby stworzyć ambrozję. Nie mam pojęcia, bo ty masz ołtarz, do którego ja tam nie zaglądałem jeszcze w tej grze. Weź przestań używać. Ja pokazuję, Czekaj, mi się ten... jaka jest różnica pomiędzy Ło. Miry O kurde, a tym no nie. Snake'ów. Dobra, poczekaj. I to jest takie dupne. I co, i one się mogą ciulać, te wielkie? Może się mogą, nie wiem, to są Aha. wszystko Budujesz Aha. symbol mitry, tak? Widzę. Tak, buduję, Ja robię. tutaj nic nie mogę zrobić, więc widzę, że... Jest... No. A ja ten ołtarz mam jakby na piątce? Głupie. Palić to muszę. Okej. To niech mi się ten zrobi, ten symbolik i możemy o kurde, iść. sorry, kliknij sobie jeszcze raz. No co ty? No mogę ci kolejkę skasować, to jest strasznie bez sensu. No Patrzcie, nie, ale- kurde, już trzeci raz. Profanacja. Ale to nie róbcie, tak, to nie róbcie tego, bo Profanacja. bo macie ten sam klan, a tak ktoś inny tego wam nie robi. A ja myślałem, że kliknę, zobaczę co się w ogóle tam Jaki- coś tego... A, i pamiętajcie O o ja, jednej jakie rzeczy. włosy Jeśli pod pachą. cokolwiek kraftujecie, czy to jest w miejscu stacjonarnym, czy u siebie w backpacku, to nie ruszajcie tych przedmiotów, które to wykorzystują, bo wam to zrestartuje. Wy No nie tak. wykraftujecie tego. Dobra. Dobra, Nawet nie zmieniajcie miejsc, nawet slotów nie zmieniajcie. Ej, ja tych nic nie chcę przedmiotów. mówić, ale żarcie nam się psuje, a ja właśnie mam połowę żarcia, więc w sumie... Dobra, se to nie ma, idziemy ziomków bić, no. Dawaj, Niklaus, idziemy. A Dobra. mamy jedzenie. Dobra, Ja dobra, mam. mniejsze. To będziemy To ja z nie ludzi mam. zbierać, no. Czekaj, to ja Zróbcie- pójdę po jajka tutaj na górę. Tutaj, nie? Może... Chodźmy. Czekaj. Mam jajka, Żółwia? mam jajka. Wiemy żółwia? Gdzie jesteście? O, możemy bić żółwia. No poszli, wzdłuż wody A, tam. żeśmy poszli. Dobra, w lewo. Są dwa to, uwaga. Kurde, tu jest. Ej, trzech jest! Trzy są. Dobra, nie leży. panikuj. Wjeżdżam tam z buta. Pyk. A, kurde, mi pół HP zabrał. O ciul, co? O kurde. Dobra, leży. Dobra. Uważajcie, żeby się nawzajem No w sumie. Najlepiej jeden z przodu blokuje, jak ma tarczę, to trzyma ją prawym przyciskiem, a nie macie tarczy nikt. Nie, Dobra, no znaczy, to nie, no Tarcza mógłbym działa zrobić. fajnie właśnie, no polecam, bo ta tarcza działa tak, że jak prawym przyciskiem blokujesz, to jest chodzi wytrzymałość, ale nie bierze ci HP. I wtedy ktoś może mu normalnie w dupę tam ładować, wiesz. Ja wezmę trochę kamienia, żeby mieć czym Opowiadasz. naprawiać, nie? No Wy też tak muszę. taktyki macie. Jeden wali, drugi ładuje. Przepraszam. Jakoś trzeba się podzielić, nie? Muszę więcej książek czytać, wiecie, bo nie potrafię się wysłowić. Ojeczka. Wyście sobie. Tylko o tym ładowaniu. Dobra, idziemy. Ja bym jakiś NPC, gdzie są jakieś ziomki? Ej, Halo. tu jest jakieś... Na pewno byli pod tym, znaczy przynajmniej wcześniej pod tym akweduktem mieli ognisko, ale no nie wiem czy No jeszcze to tam wejdziemy sobie do Tak daleko? po prostu. Ej, krokodyl! O, curwa! Ej, ja proponuję... A, No to po nas! nie Dobra, no, czekaj, bo- porobimy Dobra, go. ciulamy go. Jak ktoś już ma mało HP, to nie strzelę, ale to nie bojuje. Dobra, Dobrze umarł. porobiony, kurde, dobre. Chyba skóra z niego wypadła. No. Dobra, bo ja mam mało wytrzymałości, ja muszę chwilę przykucnąć. A ty, Niklaus, mniej skacz, bo ty fajnie staminy. No bo ja mam sobie taki wiesz. odruch z innych gier. No, Żeby w jaka innych jest- grach to staminy nie brało. Okej, No. broken. Ja nie grałem w Rasta, więc nie mogę niestety oceniać. Nie, ta gra jest bardziej do Arka podobna niż do Rasta, jeżeli chodzi o crafting i trochę mechanikę. Natomiast no to, że jest w innym świecie, inna fabuła Fabuła, i, tak. i że... Ej, tu Znaczy, jest drugi wiadukt. Powiem ci tak, bo wy tego nie, ale jakbyście ten początek tam wsłuchiwali się i tak dalej, czytali te książki, te ołtarze tam, No. które są, na przykład wy możecie tu teraz, idziecie, to jest łatwe.
to jest łatwe miejsce. Tam jest normalnie ołtarz, znaczy taka świątynia, jakby do niej możecie wejść. Tylko, że nie możecie, bo jak Aiden zrobić, on przeszedł tak jakby nad tą świątynią i niewidzialna ściana go zabiła. Znaczy, to nie jest tak, że to jest Bóg, bo po prostu to jest taka ściana z jakiejś magii, wiesz, i ona go zabiła. O, tutaj jest jakaś w ogóle, zobacz, jakaś A, no, jakaś wioska. wioska, ale taka rozbudowana. Tu jest jak O, wikingowie. jakiś lag tak. mam. Grę mi ścięło. Tu mi też laga, okej. No I to że- Ciągamy miecze. Wjeżdżać na ten, pełnej? plądrujemy. Jakieś szamany tu są ty po lewej. No. O kurde, z łukami. Ej, gość ma łuk. Ej, a i jedna zasada, nie sprintujcie z nimi, bo oni wtedy agro większe mają. Dobra, niech Ej, podejdzie, leci wiemy jakiś go. pałkarz murzyn. Dawaj, tak że nam... Mam rozgrywali, fajnie. Ja wam... O Ej, kurde, kurde, dobry dostałem jest. O, jak go rozcięło! Uważajcie na Dawaj łuk. serce, Dobra, ja dawaj się serce, chowam. Ludzkie serce, tak jest, serce. Strzelają łukiem, Uważaj, kurde. A ja zaraz zginę, nie? Więc ja się chowam. No właśnie. Ej, on tam jest, tam jest jeden, Ej, w ogóle, moglibyśmy czekajcie, go bo pocić. żarcie muszę, żarcie. Jak ci z łuku strzelają i nie macie tarcz, to ciężko będziecie mieli. Ale tam jest ino jeden, to byśmy mogli polecieć na Mogli niego. podlecieć, no. Gdzie jest, Dobra, to gdzie ja jest biegnę. Tybek? Ty łuku Nie! dajesz, Dobra, lecimy, musicie Kamil, się dawaj. ruszać bardzo. O kurde! Wycofujemy się! Nie, tam jest pełno ich z Do prawej. wody i nurkujcie. Do wody i nurkujcie. Nie no, co ty, kurde, porobimy ich. Nie no, co ty wydupiamy, nie ma opcji. Ja ich czekam, porobię, aż mi stary, się ja to życie widziałem na filmach. Z respi, ja wjeżdżam na nich. Ja to widziałem na filmach, stary. Musimy się skupić, myślę, na jednym łuczniku, nie? Którymś. Gdzie jest ten, Niklaus? No ja uciekłem. Mikołaj, gdzie ty jesteś? No, kto tu stoi? To Tybek Ja jest, bo jestem na łysy. takim górym, halo. Ja jestem łysym. Niklaus jest takim na garnek przecież. Ja taki himen. O, gość On jeden jest podchodzi. taki him. Piast Gość jeden się kołodziej. skrada się gość w to miejsce, gdzie Strzela zrobiliśmy do poprzednio. nas. No, No. on tułkiem strzela, no. Dobra, to ja pojadę go, czekajcie. Czekaj, niech strzeli. No, jaki agent? Dobra, lecimy. Niech na niego wyjechał w ogóle. Ty. To mnie nie wali. O, dobra. Kurde, Dajcie porobię, ludzkie mięso. Dobra. Serce Porobię. zbieram. Ła, strzałą. To wyglądało jak ta kurwa barbarzyńca. Wjechał na niego stary. Animacja tam. Uważajcie, goście mają ten. Ło, z tarczami lecą. Goście mają tarczę. Ja uciekam. Nie wiem, nie! O kuźwa! Nie wiem, kto jesteście wy, a kto nie. Ja mam strasznie. Ale mi grozi. Dobra, ja uciekam. Ja HP nie mam ja prawie. też, bo ja nie mam zaraz tego. Nie mam energii. Nie, Muszę. jak nie macie tarczy, to ciężko będzie wam. Nie, porobimy ich. Kurwa, Wadzisz, nie możecie Murzyn! się wysłać. pomóżcie! Murzynkami, Nie, murzynkami. kurde. Do wody zwykle. Mikołaj, do wody. Dobra. Turkuj. O, Dobra, ja regeneruję życie i zaraz im wyjaśnię. Ja ich pojadę Padem. teraz. ja Bo pierdzielę. dobra, może nie tego z tarczą, wiesz? Wioska Mokebe. Kurde, muszę się zjeść. Mi się O wydaje, kurde, za mało wytrzymałości, what the mi hell? się wydaje, że w wodzie chyba szybciej się też HP regeneruje, ale Tak, to jest... o Mi kurde, się ty wydaje, pojechał że mnie wiesz czemu? Bo jak wejdziesz do wody, to wyskakuje ci takie z lewym górnym rogu schronienie i jak to masz, to chyba Może w szybciej schronie... To jest tak jak w WoWie miałeś ten, nie? Właśnie tak. Restart. Dobra, ej, jedziemy go, Kamil, chodź. Dobra, dawaj. Dobra. Dobrze, Nice. poskładał się. Czekajcie, dajcie mi serce. O, dobrze, mam serce. Dobrze, mam serce. Ja chcę serduszkę. Ile tam O, jest jest typiara jeszcze? z łukiem. Raz, dwa. No Dobra, dużo. jeszcze Typiara z chwila. łukiem jest, dawaj. Ej, tu jest pod wodą, w ogóle starczą. Ej, pod wodą jest. Tak? No, on mnie bił. LOL. Kuźwa. Broń mi się zdupiła, ja pierdzielę. Ej, no naciśnij na ten stron, gdzie jest broń, jeżeli masz surowce, to ci się naprawdę od- A faktycznie, ale tak... O, odcięty, odcięty. Kurde, kamieni czekaj, potrzebuję. nie bijcie Nie, się, wy się, możemy- nie bijcie się, a to z łuku walą. No. Ej, bo, ale z niego nie idzie czegoś podnieść może? Nie wiem. My tak rozwalamy te trupy. Kuźwa A, i ty mać. miałeś mało surowców, więc ci się słabo naprawdę... No, ja muszę kamień sobie szybko narobić. A nie dostanę O! serca chyba z niego. Łociul. Ła. Okej, dobra, spadam. Dobra, ja idę i wyjaśnię. A czekaj, ja muszę... I się wy... ja- O nie! Dobra, czekajcie, ja już idę. Zginąłem. Minąłeś? Ja wam wytłumaczę teorię spiskową. Dlaczego każdy najarok gra w tą superprodukcję? Ponieważ zapłacili nam 1 000 000 złotych. Ale każdemu. I to na łeba. No i to na łeba. A Pa, ty jak jak tak tak krzyczy. streamować nie musi też, żeby płacili. Ej, Lejemy. tam jest moje ciało chyba, nie? Nie mam wytrzymałości, Jaka głupia. O,
Nie To bij, jest moje bij, ciało, bij, nie? bij, nie bij ciała, nie bij ciała. Halo. Czy idzie zlutować? Ej, ale nie zabijcie mojego ciała. A gdzie jest twoje ciało? Da się No, to pod wodą. A no Ja już to tam nie, no chyba dobra. sypię. Ej, bo z niej wypadł kamień i drewno. Jeszcze jest jeden. Chodź. Jestem. Cisnymy go. Czekaj, Patrz, nie biegnij na niego na shifcie, nie biegnij na shifcie, bo to zużywa wytrzymałość. Patrz, na cichulcu. Ja źle zrobiłem, bo ja dżuków nie robiłem. Ja nie umiałem Na wykminić. cicho, no. O Patrz. kuźwa, krokodyl. Niklas, Uwaga. powinienem wam tarczę Uwaga. zrobić. Bić murzyna! Murzynkami. Ej, traci się coś jak się zginie, oprócz tego, że się te rzeczy co Dobra. były w ciele? Dobra. Nie. Czekaj, nie zabijaj? Kamień, Nie, nie 40 traci. kamienia miał. Czyli mówisz, że mogę pójść do mojego ciała i odzyskać to wszystko. Serduszko chcę. Dobra, ja nam będę robił pomału tarczę, tylko W tej grze sznurków też się dużo da potrzebuję. dual wielding zrobić, na przykład tak jak teraz ma Tybek, tylko że tą bronią nie opłaca ci atakować, bo ci... Za tobą, Tybek! O, ty bambusie wypieprzony. Murzynek bambus. Dobra. Dobra, biegnę do was panowie. Poczekajcie przy moim ciele, albo pilnujcie mojego ciała, żeby mi nie zniknęło. Ej, w ogóle strzał miała. łucznik za nami. A ja jakoś widzę to moje ciało, czy nie? Wjeżdżamy. Nie, tam. nie widzisz tego listy. Aha, super. O kuźwa. Ty patrz. Pamiętaj. W wodzie padłem. Dobra. No nie no, to O, ona na dnie pewnie leży. Ja mam mało życia, muszę uciekać. Tak, jest moje ciało, kurde. O, jaki golas. Tej call. Taka baba. Oj kurde. Aha, ja jestem goły. Powiedz mi, No, Wąkol, pieroga było widać. Musisz ręcznie, musisz ręcznie wszystko założyć. Pieroga wiesz? i nie tylko. No. Ej, a tu jest efekt rozwarcia ponoć, nie? Ale tak to ciulik jest lepiej zrobiony. no. Ej, Powiem Bąkol, wam- powiedz mi, tam w tej świątyni, to tam Ej, jest ta ale czekaj, ściana, że co ja zabiła tak, że Aidena? ja muszę aż to powiedzieć, bo zauważyliście, że oni taką kurde szczegółowość tam przywiązali No. do tego, że oni nawet to zszycie kurde moszny stary zrobili. To aż To tak, jest to się jest nie aż- wiem. To jest aż niemożliwe, stary, nie? No, Co ty tam mówiłeś, Tybek? najważniejsza rzecz. Ta świątynia, w której tu my jesteśmy, No. tam dalej widzę po schodach, to tam Taka zginął czarna. Aiden? No, tam jest jakieś Nie, drzwi są. on, nie, jak wejdziecie, to się nie stanie, tylko on poszedł w lewo piaskami do góry, on chciał ją obejść i tam po prostu A, jest ta ściana. Debil. Ej, bo mnie Ale ten pier- Janusz starczą, nie? Ej, ale ja nic nie chcę mówić, ale... Co jest? No, leci. Muszę sobie... A oni się respią, te ziomeczki chyba w ogóle, nie? No chyba tak. Ale one nie, spokojnie, one się wam na pewno nie zdecydują. No to przyszli gdzieś tam. Dobra, już lecę. Już lecę do was. Nie ma tarczy. Dobrze. O, przepraszam. Kurde. Dobra. Ja wam mogę porobić tarczę, jak mi sznurki dacie. To możesz zrobić tarczę sobie wiesz i co? Mogę bo tylko- ja zamiast tarczy Ja muszę już ten spróbuję sztylet zrobić. dostać. Mam Dobra. 15 sznurków do stworzenia, zaraz ci zrobię, tylko No niech to się spoko. zrobią. Mam już 5 sznurków. A, bo mi się zbroja poniszczyła w ogóle. No właśnie mi się też psuje moja tunika i tak dalej. A jak się naprawia? Znaczy w sensie czym się naprawia? Musisz mieć po prostu przedmiot, z którego się tworzy. Aha, czyli Nie- włókna muszę mieć. Ale w takiej samej ilości jak stworzenie? Nie, mniejszej. Jak nawet nie masz, to ci napiszę w prawym górnym rogu, czego nie masz. Mhm. Masz rzucam teraz ci tak. sznurki. No daj. I możecie ją mieć na sobie, kiedy naprawiacie, ale nie zobaczycie progresu naprawiania. To znaczy, Drop. ten pasek wam się nie pokaże, w sensie on się wam nie przesunie, bo jest zbugowane to, Mhm. ale gdy ją ściągniecie i założycie, to już będzie Więcej pełny włókna, pasek. dobra. Dobra, ja podchodzę do ich wioski, bo Czekaj, no dobra. widzę 3. O, i dostałem ze strzały, dobra, to ja się Dobra, cofam. to Kamil, jak ona się zrobi, to ja ci ją wyrzucę. Ja Nie muszę, spróbuję. ej, w ogóle to ja muszę śpiwór zrobić, wiecie o tym? No bo ci się już Bo mi się, zepsuł. no zepsuł mi się. A on dalej leży. wtedy, czy Niklaus ma znika? jeden śpiwór, może ci dać. Czekaj, bo leci gościu przed nami. Tarczą. Niech podejdzie. No, dobra, walimy go. O, jak Ludzkie wyleciał. mięso, kurde. Ja serduszko. Ała, ty! Tak. Chciał do mnie. Ej, w ogóle mamy jeszcze jakieś żarcie? A mi się mi zaczął gnić trochę. Kamil, tarczę O. ci wyrzucam tutaj. Dobra, już idę. Pyk. To jest to, nie, to jest gniłek. Tarcza, dobra. To mogę Ktoś, kto ma sobie... tarczę, by mógł iść pierwszy, nie? No to idę.
Uwaga. Dawaj. Tylko musisz trzymać tą Jak tarczę się trzyma? Naprawdę. Tarczę się- Naciskiem. Oj, I tam jest... oni ci, Niklaus, słuchaj, No. oni ci jak będą ciulać w tą tarczę, ona No. ci się w pewnym momencie rozwali, No. ale jak masz materiały, też drewno, To mogę po prostu naprawić. Tak, klikaj dwójkę i ci się znowu naprawi. No. Dobra, uwaga. Klaus, Napieramy. Trochę nie masz portków, chciałbym zobaczyć. Ja mam już Faktycznie. jak włókno. A ja to tobą idę jakby, wiesz. Lać murzyna! Kuźwa. No! Co on taki mocny jest? Strasznie, nie? Ja Tym pierdzielę. tym mocniejszy. Dobra, tu jeszcze jedna. No i zabita trochę. Niklaus, Dobrze. wiesz jak się fajnie walczy z nimi? No. Że ty zbierasz agro, czyli on ciebie atakuje, Mhm. czekasz z tą Ała. tarczą aż odda cios i on wtedy po Ej, zblokowaniu muzyk tu jest. twoją Aha. tarczą go odpycha O. i wtedy ty wychodzisz z Dobra. kontratakiem, wiesz? O, jeszcze jeden starczy. Serio tak zrób, bo to naprawdę ma sens w tej grze. Goni mnie. No. Dobrze, zabił. Jeszcze jeden starczą. No, o! Mam mało życia, to się dygam. Zostaw to nam. Ej, ale sprawdzajcie co oni mają przy sobie pierw, wiesz? No, spoko. Aha, no tak, mają 11 tego. Ten nie ma nic. O, jestem goły wszystko. Ty weź ich, bo tym zabić można. Chociaż nie, tym to akurat nie. No tak wyszło. Dobra. Takiego małego, specjalnie zrobić takiego pędraka. Taki No jest, bo tak, to jest- to jest taki na pół gwizdka. To jest taki, wiesz, bo A, ja muszę mieć ten kto ma włókno. małego w rzeczywistości, to Ej, robi, dobra, wiesz, bo ja dużego w mogę grze. robić płatnerza, ja biorę płatnerza. Bo i tak potrzebuję, żeby potem mieć te lepsze... Ej, dobra, lepszego ale ja rzemieślnika. potrzebuję śpiwór zrobić jakiegokolwiek. Włókna roślinnych? Czemu ja nie mam włókien roślinnych niby? Kurde, tyle Bo pewnie pozbierałem na tego. sznurki porobiłeś, albo straciłeś No, wczoraj. sznurki żeś mi dał, nie? A kurde, faktycznie. Te włókna pozbierać. Ja mam trochę włókna chyba. Dobra, Ej, tutaj kurde, murzynka mnie goniła. Ale to dobrze czy źle? No nie O dobrze. kurde, ale dostałem strzał ze strzała. Ała. Kule, Jezus. Tego. Taki Indianin trochę, rudy No. murzyn. Niech ginie. A, tam strzela. Ej, a skubaniec. odzież też mogę naprawić? Tak. Tylko, że gdzie ona jest, bo ja jej tutaj nie widzę nigdzie. Jeszcze jeden gość z łukiem jest. Musisz na A, tutaj jest, dobra, kliknąć widzę, i widzę. ten. Reaper, faktycznie. Nie muszę robić nowej. Spoko. Mam tutaj dwóch. Ale czemu nie mam jej tak jakby... A, bo Ja to się tutaj leczę, ja muszę mam dać. połowę życia chłopaki, nie? Więc Dobra. nie wiem. Dobra, dwóch porobiłem. Tłusta Nice. larwa. A oni coś w tych chatkach mają? Właśnie nie wiem. O, to mi Zobacz się jakoś. przyda. Bił murzynkę, ściął drzewo. I will drink your blood! Ja pierdzielę, zaś murzyn. Nie mam... On nie- się zrespił tu z tyłu. No, dobra. Dawaj, Ej, dawaj a tego na przykład, sprzedawaj. a jestem w stanie... Ej, oni się respią, faktycznie. Ja sobie broń schowałem, lol. O kuźwa! Ej, gość zniknął. Jeszcze jeden. Zrespił się. Dobra. Ale kołża krwi ty. On mi rozdupił Dużo broń. drewna. Oj, serducho. Ej, ale ja nic nie chcę mówić, ale oni się faktycznie respią. No. Ja bym spróbował się przebić tam do przodu, ale tu nie ma takiego czegoś, że na przykład, nie wiem, skrzynki mają z czymś. O, tu jest kurde. skrzynka z łupami. Otwórz. Co masz w środku? Mam 65 żelaza, kryształu O. 24 i sztabka stali. Bierz wszystko. Bierz Wziąłem. wszystko. I tutaj jest kolejną skrzynkę, tu idzie na mnie Janusz. Help. Idziemy. Gdzie? Gdzie? Help tutaj, z włócznią ty. Lejemy go. O kurde. Dawaj go. Ała, ktoś się zahaczył. Dobra. Nie, może dropnął to. Murzyn z... Jeszcze... A nie, ja to myślałem, że to Nie, jeszcze nie jeden. dropnął. Kamień tylko. Mm. Co masz w drugiej O, skrzynce? węgiel, 19 tej żelazistej skały i 40 kryształu. Dawaj, kryształ będzie dobry. Ej, No. wbijamy się do świątyni? Mam na myśli, że... Ej, ja tak by the way to żarcia bym trochę potrzebował. No ja jeszcze No. połowę mam, ale... Trzeba by coś było... Ja bym musiał upiec coś. W sumie opolować też. Znaczy w tej świątyni to Murzyn, szczerze... Murzyn za wami. A, nie, ja Wow. to zobaczę. Ma nic z świątyni? Ja właśnie nie wiem, co ja O, muszę robić. Muszę, nogi mu muszę odpadły. poczytać, co muszę zrobić dla swojego boga jakby. Aha, jeszcze to. Dobra. Ja mam mało życia teraz troszeczkę. Może Tam się buton tym take... O, tam się zrespił zrespił w ziemi, no. Ja bym uprzejmie, jestem ciekawy tej świątyni, kurde, mimo I wszystko. will feast upon you! To wygląda mrocznie. Możemy iść.
Wąska szpara. Chyba jakiś żeński duch. O, wypadło mu. Ty tam... Wiecie, poszliście do góry? No tutaj jesteśmy. No wlazłem. Okej, a tam. Tu jest. Ale tak by the way to... Ej! Ja muszę się napić! Kurde! A nie masz Panowie. tego? Nie wziąłeś sobie nie masz mam bukłaka? bukłaka. To czekaj, Czekaj. ja bym ci może zrobił. A to weź no mi to... 10 sznurków. No to daj mu po prostu jak macie bukłak. Ale tej to ja mam ścieżki. umrzeć z pragnienia. No. Ej, To czekaj, Bąka, ja wrócę się do wody. w tej Poczekajcie. świątyni są tylko 2 ściany do poczytania. No. Umrę, Tyle, umrę, tak? Dobra, ja. Umrę. Jak się Czekajcie. boss zresztą to sources spieprzamy. in the high places and down through the mighty aqueducts that A, we built nie to umarłem, dobra. sustain us. Pij. And the sewers Pij! carry away the waste Pij. of the Gadasz city, drogowy. washing it A away macie coś do żarcia, tak by the way? pure, clean water. Żarcia... Nie mam. You have been Zaraz się bardzo. wracamy w ogóle z tych wszystkich, co zdobyliśmy. No. To sweep away the debris and creatures which gather in No the niewiele foul wyjaśniłem. O kurde, zrespili się. Ja Zrespili pierdzielę. się. Be honored. Czekaj, bo tu gada. Już przestał gadać, nic tu nie ma. Nie gada dalej. Strange things grow Idę do was. in the gloom of those W ogóle od Zobaczcie, tego, co od to tego własne czytania poszedł exp? No Nie nie wiem. wiem. Jakaś bieda ściana. Dobra, ja myślę, że trzeba uciekać. No, O kurde. o kurde. A które Biergo to są na- biergo ściany? na ścianę. A, Lejemy. ta ściana to jest do O jak! czytania, tak? Przebieg! Skoczyłem do ściany. Ej, tu jest tylko jedna ściana do czytania. Druga jest z drugiej strony, ale jej nie mogę kliknąć. O, awansowałem. Tutaj też jest do czytania, to jest ta podobna co na starcie była. Torki. Które cię To jest w to kosteczkę samo. dziabnąłem. Tak by the way. Larwę masz do żarcia? A co chcesz? Tłusta larwa jest do zjedzenia? Wyrzucić ci ją. Zjadłem. Miałem jedno. A Dobra. garść owadów? No można to jeść. Ja proponuję biegiem udać się do Nie, naszej nie mam bazy, owadów. No dobra. żeby wszystko odłożyć. Ciekaw jestem, czy te skrzynki się respią. Gdzie wy na jesteście? przykład. No wracamy do domu. Na chałupę. Czekajcie na mnie. Na co? O. Bo się już ściemnia. O kurde. Suddenly Murzyn. Zaden nie ucieka. Myślałem, że sam death. Walimy go? Nie, to już go nie Walimy. Waliłem walimy. na terkę na kurde. Ła. No i dobra. 45 z tego skałki. A ja mam zawsze serduszko. No dobra, no to co, wracamy, ja? No, Jak się A woli owady mieć- się je normalnie, Tak. tak? Garść ale po owadów jednym można zjeść. wracają tylko. Ej, może po drodze będzie jakiś zwierzok, to mięso nabierzemy, nie? A no, można by. No, bo O, larwy wypadałoby są zapalić tutaj, w kominku. grube larwy soczyste. O, tłusta larwa, no. O, kąt papa. Ej, aż To sobie jakaś zjem te larwy. bieda świątynia to jest. Ej, kogoś Use. budowlę tam. Gdzie? Tam do A góry. faktycznie, u góry, no. W ogóle jest jakiś zamek. Myślę, że to będzie wyprawa numer 2, panowie, nie? No można. No. Wait for me! Dobra, to widzimy się na chacie, myślę, nie? Tak. Wiecie, że co, każdy leci z buta? Szybko? Nie no, nie wiem, czy tam zbieracie coś Żebyś po chciał drodze pojechać autem jak w H1. O. jeszcze. Ej, ale powiem wam, że te larwy są całkiem spoko, bo one nie gniją. A je można A. zjeść fajnie. A No, tak, czy to po jednym, też te larwy tak, ale te garść owadów to po jednym No, dają. po jednym. O, aligator, aligator. Dawać go? No, można spróbować. Z niego To gruba czekajcie, skóra ja wypada. już idę. Może ktoś Wy macie tarczę, to idźcie No, ja mam. pierwsi. Ale czekaj, niech mi się energia załaduje. Właśnie też mam połowę. Aha, jak się trzymie tarczę, to się nie ładuje energia. Dobra, Wiecie, że jak się trzyma Kurde, lewy, ktoś już podszedł. kurde, lejcie go. Dobra. Dobra, jest. Smakowite mięso. No i dobrze, no i to można Ja już muszę, razem. ej, podobno ja muszę pobłogosławić zwłoki jakieś, żeby dostać tą esencję duszy. Aha, bo ty masz tam religię jakąś taką zboczoną. No. Jak zboczoną, taką najbardziej Dla chrześcijańską. pedałów. No. Najbardziej chrześcijańską z was. No ja mam taką religię, co żadnego kultu nie wymaga, no to... ja mam najłatwiej.
Ej, bo ja będę mógł teraz z tyłu płatnerza zbudować, to myślę, że szybko zbierzemy na niego, nie? Ja w ogóle muszę postawić swój śpiwór, bo kamienia będzie dużo lipa. skóry, a może będę miał akurat, zobacz. Teraz w skrzynkach. A muszę odebrać mój, kurczę, ten sztylecik, co go zrobiłem. Nikt nam nie rozdupił chałupy, to fajnie. Chociaż tyle, nie? No. Dobra, ja odkładam te całe rzeczy, które mi się udało znaleźć, tutaj do lewej, okej? Kryształ, sztaba stali, węgiel. O kurde, gruba skóra i skóra. Jest może bąkol jeszcze? On żre tam coś. Ja sobie staminę to w sumie też warto A by ludzkie było mięso ulepszyć. myślicie, że No to właśnie coś... zastanawiam się, czy idzie upiec albo coś. Albo nasiona? Powinno się dać. A nasiona to nie wiem, czy je Nie, się mięsa sadzi i ludzkiego chyba coś się z nie tego da. wyrośnie? Czy coś? Zgniło. Kamień z ogniska Cały w ogóle wyciągnę. Ja wyciągnę te rzeczy z ogniska, bo to nie ma sensu, nie? Okej, ludzkie mięso damy tu. Dobra, takie podstawowe rzeczy, które trzeba mieć, to chyba gałązki, drewno, włókna Ja mam i propozycję. kamień, nie? Tak, ja mam propozycję, że podstawowe dajemy do prawej skrzyni, czyli skóra, kamienie i drewno, a wszystko inne bym wciulewał do lewej, nie? Najwyżej zrobię jeszcze jedną skrzynię. Dobra, ja bym Mhm. już mógł ten, na przykład, nie wiem, a nie, Ja bym coś turbana zjadł, nie tak, by the mogę. way. A to czemu? Ale- Aha, bo drewno, tego dobra, też nie a to ja mogę bym jeszcze. włączył. Żeby się robiło jedzonko, bo ja potrzebuję zjeść, bo mam lipę. A, no i mój... muszę tu gdzieś położyć mój... To położę. Aha, Jakaś- miecz był dobry, to... A to nie robię tego. Co by tu zrobić? Nie wiem, łuk to chyba... Kamil, tyś wziął, żeby łuk robić? Znaczy, nie wziąłem, żeby Płatnerz, ukradł. wytwórca świec. Nie wiem, no świece to tak średnio, myślę. Panowie, będziecie mieć 2 mięska zrobione, więc zjedzcie je od razu, jakby co. Dobra. Tam jest mało drewna, już powinno się to wszystko zrobić. Kurde, nie wiem co tu wziąć. Może te pochodnie, żeby robić? Siema, nie wiesz gdzie mogę robić duże skrzynie, jakie odblokowałem? Duże, nie mam zielonego pojęcia. Nie jestem ten od skrzyń. A ja bym Manifestation zbudował of Zio. 240, 160, 50. 240... Dobra, to ja pójdę w osiłka. Jakby co jeszcze. To tam można robić żelazny młot. I takie rzeczy. A jak ty wyrywasz to serce? Masz jakąś taką akcję specjalną, że coś Nie, tam... nie, ja mam nóż jakiś tam, Mhm. specjalnie zrobiony na I ołtarzu. musisz go wyjąć? Nie, nie. I nóż trzymam w drugiej ręce, zobacz, patrzysz na mnie? Aha, no, Mam w dobra. drugiej ręce i wtedy na prawym przycisku nim atakuję. I muszę w trupa z człowiekiem zaatakować prawem i wtedy mam w ekwipunku nożyk. No bo ja mam to jako na tej ręce, co atakuje, niestety, mój krzyżok. Widzisz? Nie mogę, nie mogę Ej, to chyba ludzkie na- mięso się w końcu piecze? A nie. Nie wiem, bo wrzuciłem. Ale a zjeść? Nie. Można? Widzisz? Nie. Nie mogę, czekaj, to wyłączę. Jestem, co tam? Jak tam idzie? Ludzkie mięso idzie upiec? Jak jesteś kanibalem i to nie od razu, tylko musisz tam jakieś wyższe Aha. stadium zaznajomienia mieć. Że tak O, mam workbencha, gdzie można robić lepsze tarcze, panowie. 16 drewna. Ta tarcza jest subcio, no. Ale to wtedy drewno ze sobą noście, żeby je naprawiać. A ja nadal nie nauczyłem się, kurde, ja pierdzielę, nadal nie nauczyłem się, czekajcie. Co ja miałem iść? W Kowala miałem iść. O, to chyba ty, zanim w Kowala pójdziesz, to może odblokuj sobie ten piec pierw. Wiesz co, ja i tak... Piec. Znaczy to jest trochę beka, bo ja też będę szedł w to tak naprawdę. No to co ja mam iść, Bo tak kurde? naprawdę, żeby zrobić wędrownego rzemieślnika, czyli z czeladnika przejść na rzemieślnika, to muszę i tak mieć Ale kowala, tam jest stolarza i garbarza. Tak, ale tam jest taka sprawa, że chyba ten jeden punkt, który was łączy, wymaga bardzo małej ilości tych punktów. Tylko te następne. Ale czemu byście sobie postawili na zewnątrz? Aha, bo nie ma miejsca. Siema Ale to i Łosiu. tak wam nic nie Conan jest spoko, jak się już tak, jak To gra ja działa, nie to wiem, jest co, okej. To mam iść w łucznika? I jak się gra... O kuźwa! Powiem ci tak, no nie jest tylko te łuki są tutaj najchujowszą bronią. Co ja sobie No to włączyłem nie. konsolę? Wiesz Ej, dlaczego? pomocy mnie mierzył. Gdzie jesteś? No tutaj odbiegłem po drzewo i mnie zaatakował. Dawaj go robimy. Żółwia jest w stanie przygotować
tylko musisz... Dobra. Awansujesz na wyższy poziom, Ale no to panika rozumiem. gaming u Niklasa była. Sobie konsolę załączyłem. To ja sobie przejrzę jeszcze, co mógłbym sobie tutaj się Ej, a tu nauczyć jakichś z niewolników Marcin. można mieć, widzę. Tak, Lekki tylko, że napierśnik. Od 10 poziomu robisz adept niewolnictwa i działa to tak, że tych ludzi, których biliście, normalnie możecie pierw osłabić, ogłuszyć pałą taką specjalną, następnie Co to było? zawiązujecie im nogi i ciągniecie do bazy. Ała. I niewolnika możecie wykorzystać tak, albo żeby złożyć ofiarę, albo żeby ich dać jako siłę roboczą, żeby jakąś czynność wykonywali, albo jeżeli weźmiecie niewolniczkę, tancerkę, bo jest tam taki dancer też, O, to ja Uuu. chcę. No, to no. ona wam tańczy, ale to nie jest taki taniec, wiecie, go, tylko polega on na tym, że niektóre jaskinie, jeżeli wejdziecie, dają na was spaczenie. I to polega w ten, im dłużej jesteście tam, tym więcej statystyk na stałe wam ściąga. To znaczy, przykładowo, macie 100 HP, stamina 100, tak? Bo jak wejdziecie tam na I, to możecie zobaczyć, ile macie HP maksymalnie. Powiedzmy, macie 100 HP i jak jesteście długo w jaskini i wyjdziecie z niej, bo przeżyliście, to okazuje się, że waszym maksymalnym HP jest nagle 90. Bo im dłużej byliście w jakiejś jaskini, to tym dłużej wam spaczenie działało i to jest na stałe taki debuff. I ta tancerka, jak wam tańczy, czy tam gra na bębnach, to ona może wam jakby ściągać te debuffy. No dobra. A, nie tylko to, To może są ściągać. to są te przykłady, He. ale niewolników He. możecie... Tylko nie, problem z Dobra. niewolnictwem jest taki, że niewolnika Dobra po pierwsze... wymówka, nie? Problem z niewolnictwem jest taki, że nie dość, że go weźmiecie, to jeszcze kurwa musicie go karmić jako... To nie, ciul. to nie, to nie I, chcę. i Odpada. jest, już jest nie takie mów. coś, jest taki Ja bym ją podstawowy... tam nakarmił. Jest to O kurde. koło bólu tak zwane, czyli lesser ring of pain, Co czy to? coś takiego. To jest to, co oni tak pchają i to jest ta syzyfowa praca. On w kółko pcha to koło A. i tam mi wytłumaczyli, że to chodziło o złamanie Woli? woli, tak, złamanie woli, że niewolnik jeszcze kurwa by nie chciał być, ale jak już zapierdala ileś cały dzień powiedzmy i robi głupią pracę, a się męczy, to wie, że Ja jest w końcu wypierdalam to niewolnikiem, ludzkie tak, mięso, no. bo to chyba jest useless. Nie, wy w ogóle to mięso wywalajcie tak samo jak zgniłe mięso. O, z ciul, tego za nic nie dużo mam zrobicie. rzeczy. Chce ktoś tarczę, bo Kamil ma, nie? Nie, czy Ale nie tu ma? macie te lepsze, ej. Ja mam Aha, te lepsze aha, tutaj. W aha, no Armor to dobra. Benchu, jak No sobie to- wejdziecie, to to są dobra. te lepsze. Ej, czekaj, ktoś tu był obok mnie. Kamil, tyś tu jest? Czekaj, stój. Chodź tu. Bo ja mam za dużo rzeczy, to ja ci wywalę trochę czegoś. Siema Łosiu. Na Gdzie przykład ty jesteś? wydupczę... No stoję przed tobą. O tu. Kamień Ja nie myślę, że wywaliłem. To jak trzeba Conan zebrać- wyglądasz. Ja No. myślę, że trzeba zebrać jedzenie i znowu się napierdalać z tymi ziemami, nie? Bo No to tak, trzeba no. czyścić. Ale wam chyba ekspy wpadły za nic, nie? No wpadły. Który macie poziom? No ja mam 7. 6. Ja mam 6. Gdzie te tarcze lepsze To są? jest godzina. Za 5 W minut tym stole. Ty, ale nie idźcie. Za 5 minut restartuję serwer i ściągam hasło. To No jakbyście co ty chcieli... chyba, nie chcesz powiedzieć, że musimy się jeszcze raz logować. Ale... No To ja tak, nie wiem, ale czy ja to nie będzie... będę kończył Ale już to i tak. minutę będzie trwało, ten restart minutę trwa, tylko ja obiecałem, że o północy ściągam hasło, żeby więcej osób sobie pograło. To ja północy kończę i tak, więc... No to ja też, to ja Także sobie jutro na sobie rezydenta czekamy. pójdę, to no możemy jutro jak najbardziej. Widzimy, mamy Hawirę, więc... Bukłak. kurczę. Właśnie, jeszcze raz czekaj, Tybek gdzieś ty jest, bo... No przy wejściu do domku po lewej stronie kliknij w ten... Aha, stół. tutaj, dobra, Tak, już czaję, okej. Bukłak muszę zrobić, dobra. No to wydupczę tutaj. Tak, Ej, bo ja włączyłem ognisko, nie? No tak. no spoko. Aha, czyli moje ciuchy się niszczą, jak mnie ktoś bije, tak? No tak. User left Że your tak channel. odnoszenia też. Dobra, a rozumiem, że bukłak mogę napełnić w jakiś taki sposób charakterystyczny, że jestem w wodzie. We wodzie na przykład. Ale muszę coś konkretnego zrobić? A ja Kliknąć. nie wiem. Znaczy gdzie go masz A, przypisany? bo Dobra, ja na okej, przykład pod 7, trójką. dobra mam. Ej, Trzymaj bo się, znalazłem trzech typków do nawalenia. Gdzie? Gdzie? Po drugiej stronie tej wody. No to kurde, Lecimy z możemy nimi, palić na łeb. dojdę tam. Już ich okładasz. No jedną już troszeczkę wyjaśniłem, bo ona stoi i się cieszy z kilofem. Ale to nie murzyny chyba są.
Ten jest w ogóle jakimś tym. Trochę murzyn. O, Nie bij truchła, nie. no Bo może spoko, coś ja dropną, tak nie? w W szale. Ja biorę od niego Ma włókna. coś? Włókna wziąłem. A, mógł, no dobra. O, patrzcie! Skrzynia z łupami. O, Nice. Ale tylko drewno i kości. a co z tych kości? I one są do czegoś robienia Właśnie nie potrzebne? wiem. A pobłogosław! Czekaj! Rozwaliście ich. Kurde, zapiał. A nie, jest, dobra. Czekajcie, spróbuję pobłogosławić. Ale nie wiem jak to mam zrobić. Jak ja mam to zrobić? Rozdupcy. A Nie co ma ty tutaj. chcesz zrobić? Pobłogosławić, czekajcie. Otwarte, Nie wiem. wszystko. Aligator po naszej prawej. Tam daleko kawałek. A, faktycznie. Robię Ej, jakieś mięsko. nie wiem jak właśnie. tego używać. Jedzenie. Sobie zjeść. Pyk. Jak ja mam tego użyć? O, aligator mnie chyba wyczuł. No, idzie. Gdzie? Kamil, chodź. Ale... Czekaj. Nie, no nie czekaj, chodź. Forfiter. No, Forfiter, czekaj. no. Kurde. No i zniknęło mi. Zaraz to ściągnął. Dobra. O, jego chyba nie mogę skontegować. Smakowite mięso. Ej, bo ja bym się jeszcze przeszedł tam do góry w sumie. Ale ty jak widzisz mówisz, że będzie reset jakiś. Nie Ale ma to... opcji interakcji na tym kole. No właśnie nie ma. No chodźcie, może się przejdziemy Jeszcze. szybko tam do góry. To tutaj za rogiem jest w sumie. No to dobra. Kuchniemy sobie tak tylko. A może jak mówicie o jej sercu, to może się nie da, no faktycznie. Ej, teraz nie wycinaj serca, jakbyś mógł, jak znajdziesz Dobra. kogo, jakieś ciało. Dobra, jeszcze nie restartuję optymizacji, Nie restartuj bo- jeszcze. O, przepraszam. Ała, Bo są z Bungiem jeszcze grają, są kurwa gdzieś w jakiejś wiosce na środku mapy. Ja im tam nie mogę zestartować, bo mnie zabiją. Nie wiem, tam byłem z nimi gadać i jeszcze chwilę. No my też idziemy właśnie do góry. No ale to... No dobra, my też się Ale zadamy. my idziemy, no wiesz o co chodzi to. my idziemy tylko rzucić okiem. No, tylko na chwilę. Tylko, że wiecie, tam zostawiacie ciało, tam gdzie się wylogujecie, nie? Tam śpicie. I jak tam są potwory, to was zjedzą. To uprzeć nas, okej? Dlatego powinniście się wylogować, bądź W domku. tam zasnąć w domku, no. Ale jak domek jest zamknięty, to nikt do nas nie wejdzie? No nie. A nie rozwalą? No nie, no, żeby rozwalić domek, to by musieli całą noc przegrać i musieliby wbić tier broni Ej, metalowej. wiecie co zauważyłem? Że jak się Wtedy by broń was ściąga, rozwalili. to się szybciej wytrzymało, się regeneruje. Serio? Ale jak na C biegniesz, tak bez tego? A faktycznie się szybciej regeneruje. Kurde, weźcie tą Tak mi się łanię. wydaje przynajmniej. No, nie, tak jest, tak jest. Chyba, że masz Ała. tego perka w Sorry. split, że więcej staminy. O, hiena tu jest! No przestań mnie bić! Hiena. Dobra, zabijemy ją. Ja idę dobić tą. Zabiłeś? Tu jest jakiś domek, który sobie zbudował? No właśnie. Uj. A sprytne wejście. Jakie one są szybkie, nie dogonisz. Jakie? Właściciel gitarra. Ej, czekaj, mi się zdupczyły te, ja nie mam spodni. A, sprytnie ktoś wybudował tutaj. O, Tak na kaktusy. skraju. Ale chyba się nie da z nimi nic zrobić. Drewno z kaktusów, tylko i wyłącznie. Jeszcze jest? Czy idziemy w stronę... Ej, ale zregenerowało Kuźwa. mi picie. Jak zbierałem kaktusy. Strusie! To Strusie są! ma to sens. A Strusie to są! gadał, żeby nie atakować strusi. Struś jest, chodźcie na strusia. Idziemy na strusie, tylko Ej, hieny są ja nie wiem, dookoła, to jest kurde, ważniejsze. ja się straciłem, nie? Gdzie wy jesteście? No to do góry Minąłeś wejdź, taki tam domek? domek? No, Domek po jest? lewej No go i po mam. prawej, po prawej, Prawo, prawo, Aha, prawo, dobra, prawo. dobra. A, widzę. Kieny są i Górki, jest z górki struś. trzeba. Atakujemy strusia? Jest tutaj. Ja go otoczę, tak go weź, chodźcie z tym Hiena biegnie. trzech. Gdzie? Ała, wyjebał mi. Dużo? Nie wiem. Kurde, nie. hiena, uwaga! Ej, nie we mnie! Ej, struś! Dobra, ciulać mu. Ale jedno. Kiena cholera. Strusia ciulaj, nie hienę. Dobra, patrz. Dobra, spadła. To jest ze strusia, nic. Dobra, ej. Nic struśniemy. Nic struś nie miał, kurde. A, Taki kurde, mówię, ja że muszę taki kamienia. Taki ciężki. A ja się muszę wyleczyć troszkę, powiem szczerze. A ja będę musiał zaraz coś zezreć. Ej, z tego nie idzie ten. Ała, hiena. Ała, Zabić pomocy, mnie. pomocy.
Dobra, bo ja mam strasznie mało życia. Ja sobie na jakąś skałę może wskoczę. Coś. Nie O, mogę. ciul. To nie było raczej emu, no ale emu to struś, nie? Nie wiem, tak mi się wydaje. Nie Ja bym wiem. pobłogosławił jakieś ciało. Że to Ale to nie ma kazuje. ludków, jesteśmy na jakimś zadupiu, ty. A tu jest w ogóle jakiś zamek, zobaczcie. No i to Tam do taki góry. dupny. Lewą I się stroną idzie pali tam się płomień wejść. na wieży. Czekajcie. Po lewej Ja też. Kurde, znowu mi jakieś A zgniłe to mięso. jest, patrz, to jest całość, on jest taki wielki Tak, aż w tak, lewo, tak, tylko tak. no takie przejście. Tam są no. jakieś ruiny jeszcze nawet, tam na górze. A liście aloesu można nie, to nie można zjeść. Hiena z prawej. Patrzcie teraz. Kurde, jedzenie. Ja tak śmiechy Kasia z jedzeniem, ale to fajnie by było jeść. Dobra, ja mam połowę życia, to można nawet coś iść dalej. Aś, pociulą go ty. W tym zamku jest smok. Podobno. Co, poważnie? To idziemy Tak zobaczyć, mówią. jak chcę zobaczyć smoka. I zginiemy. Oj tak. I weź tu przyjdź, kurde. To na E, tylko kaktus na E. A i się woda uzupełnia? Tak. No, faktycznie. Sprytne. A ja muszę coś z papu. A jak się wchodzi do tego zamku? O, hiena! Okaleczenie, kurde, zostałem okaleczony. No bo to sprawia tylko, że nie możesz uciekać. Panowie, idźcie do domku, bo ja będę startował za minutę. No o to czekaj, to my nie dojdziemy w minutę do domku. No dobra. No, To to, dobra, no to chodźcie, wracajmy. wracamy. No idziemy. To co, jeszcze ten zamek i smok? Ja bym ja bym został w domku i na dzisiaj bym skończył. No jutro możemy się No. wybrać na smoka. Bo kurde, jak już działa, to jest fajne jak się gra. No, No. to jest przyjemnie nawet w kilku, nawet. No, jakby mam taką chęć odkrywania tych tajemnic. No. tutaj. Znaczy, powiem ci tak, to jest jedna z niewielu gier, gdzie jest survival, bo na przykład w Raście to napierdalałeś się z innymi graczami, a tutaj nawet nie potrzebujesz tych osób pod PvP, bo PvE jest na tyle obszerne, Ej, zobaczcie chociażby od tutaj, jak takich ma kuźwa drzwi. murzynów, którzy wam tam No. z łuku strzelali, bo ile jest tych w ogóle jakichś smoków, Ej. kurwa, jakichś takich innych dziwnych, wielkich Hmm. kreatur, których jeszcze nawet nie widzieliście. Nie? A to tam jest ten smok faktycznie w tym zamku? No właśnie, byliśmy koło jakiegoś smoka. Nie no, tam normalnie oho. jest smok, nie? Zginąłeś? No. O, to nie, to my nie robimy tak. Ty naokoło. A gadał jeszcze kurde, że można spadać, nic się nie dzieje. O nie, już tyle. Ja jebie, no to porobiony. Dobra, zrespię się. Nie no, można spadać, ale nie z takiej wysokości. Ej, dobra, to Zabijecie weźmy... w folii. Ej, to czekaj, Weźcie moje rzeczy. dacie weźmiemy radę? od ciebie, no. Czekaj, take all. Kurde, Mikołaj, chodź tutaj. Idę, Weźmy idę. resztę, bo jestem za bardzo przeciążony. Boże, coś ty kamień nosił. Kamień, no. Gdzie jest coś jeszcze? A, tutaj. Weź ten Miecz kamień i naprawiać. ten kamień i powinno Ale- wystarczyć. Mieczyk weźcie. Czekaj, Mieczyk nie, jest. nie, Mieczyk ja nie wziąłem, tego, nie wziąłem. wezmę tego, nie mam placu tyle. No dobra, to kamień dupcyć, to bo to tylko kamień ci wyrzuciłem, resztę wziąłem, wszystkie rzeczy. No. A to czekaj, pobłogosławię go, jeszcze, jeżeli mogę. Nie wyrywaj mu serca. Ej, czekaj, nie mogę... Co jest kurde? Nie mogę wyrzucić możesz- tego kamienia. O, teraz, dobra. Ej, nie mogę go pobłogosławić. A, jest! Dobra! Pobłogosławić moje ciało? Muszę dupnąć tym... Muszę dupnąć tym krzyżem, aż krew leci i dostałem duszę. Z Serio? ciebie. No, dostałem A ty masz taki... utrzymującą A! się obecność. Ej, ale czekaj, ty masz taki To trzeba krzyż tak samo, jak ci to z mieli tego. z Tomb Raidera. Tak, Nie, tak, jak taki ci w z taką Egipcie. pętelką. Jakiś tam Ankh krzyż, czy egipski, coś takiego no to się jest to taki- nazywało, no. Ankowy, no. Tak, i walę tym krzyżem w ciało i dostałem duszę. To, było Ej, takie, to były te takie podwaliny chrześcijaństwa. Że oni już wiedzieli, że to już Ale będzie, pamiętam ze szkoły, jak na religii była taka kartka grzesznych symboli, to tam był ten krzyż. Wiesz, był Tak, też Był, był. i była Pacyfa, bo się- tam Hakenkreuz i ale tam był, inne. bo on się wiązał pewnie z tym, co oni tam czynili. Oni tam takie barbarzyńskie rzeczy robili w tych czasach, no. No, Ej, powiem, podobno co to Soul nie wiem. zbugował tego smoka i nawet bił go pół godziny. Tak, a wiesz co się stało? Stało się tak, że w tym momencie serwer restart był i wszyscy powiedzieli, że ja jestem skurwysynem, bo ja chciałem mu na Wow. złość zrobić i że ja mu to na złość zrobiłem, że zrestartowałem, a ja w tym samym momencie chciałem iść niewolników, wiesz, przejmować, więc samo się zrobiło. No, to tak bywa, no. O, goła dupa! O, Panie, co pan tutaj z gołą fujarą? Czekaj, to ci rzucę to jest twoje, ale nie wiem co to twoje. To wiecie, Czekaj, jak to wejdziecie jest w domki twoje. już. Weź się Czekaj. chwilę.
drop, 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 zbieraj. Nie Drop, no, widzę, Niklas, że survivale ci się drop. spodobały, no. To No dobrze. fajne. drop, ludzkie mięso. O, nie split. No to jesteśmy. No to trzeba grać z kimś, nie? Bo Drop. Ja samemu- samemu to cienko. O, ludzkie serce. Drop, drop, drop. I to chyba Jak wszystko miło. było. Zatrzymałem jajo i garścią wody. Lajtowo, Tu to tam popiekę wiesz. mięsa. Dobra, mięso ludzkie i tak Ale zostawię. burzę chciałem nasłać, to fakt, bo w ogóle jest odshot. Jak zmieniłem głos na takiego nie? No. I no nie, w tych słuchawkach mam taką opcję. I przyszedłem tam na tym speaku i mówię, że co wy mi tutaj wykorzystujecie błędy mego świata, coś tam, nie? A, jeszcze I- bukłak twój, chodź. Bo oni zbugowali smoka i tam. Tu masz bukłak. Mam nasłać burzę, bo ja mam admina i mogłem tam burzę nasłać, ale i tak bym tego To nie też zrobił. Bo szczerze mówiąc nie wiem jak ta burza by działała, bo czy ona by serwera nie zlagowała. A. Puszczaj tą burzę, co się będziesz smał. Dobra, wejdźcie do tego i ja już to No restartuję. ja już jestem. Ja już mam wszystko, ja mam w ogóle mam wszystko full. Czekajcie, Kondycja zamknę full, drzwi. życie full i Dobra, jedzonko full. Jesteśmy w domku. To ja wychodzę z I gry. czekaj, to w takim razie sobie To co, jeszcze można zreparuję wyłazić? to. Ja już gaszę, no. No to pyk. To czekaj, to ja sobie zapiszę, tak? Tutaj save. Miejsce Uwaga, do save point 3, updated. 2... Czekaj, a mogę wyjść jakoś? To się wychodzi? Nie, to nie musisz, to już jak ja robię save, to serwer się zapisuje. No i Aha, dobra. okej.